Na tu'oh brôk até lam seumayang? Aci neueu na ureuëng meunoe seumayang. Ban geudong seumayang, Allah, mata ukeue keudeh. Allahu Akbar. Geu-eu bak ija krông gob. Mulai cit geumeubaca gajah duduk. Imeu'en ju até lé phon. Aneh kon asli nyan. Meunyoe asli han meugulong ujong. Nyan 65 sikrek. Hatta lôn uroe nyan. 150 kubloe. Nyan ka mulai bak ija krông gob. Até ka hana gét. Allahu Akbar bak punggong gob. Keulom punggong, that raya punggong ni. Teuingat lam até nyang ubé nan punggong, luweue kolor leumboi padum geusôk. Ék na luweue kolor ubé nan raya. Ka mulai bak punggong gob. Allahu Akbar. Bak tapak aki gob. That anco tapak ai. Pane awak lé, peue awak pusong. Ka tatudoh awak pusong. Dudoe teuingat, duek nan tapak aki, pakon hai cok kaporit, iweuek ngon kaporit nyang leukang mandum. Hai teupeu that itam tapak, i gob bak sujud subhana rabbiyal a'la, tanyoe sujud pakai kaporit. Maka lam seumayang hana gét, teuh lheueh seumayang ék gét, leubeh-leubeh hanco. Maka lam seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Na ureuëng bruh geubeudôh. Na ureuëng geupreh doa tapi sikhan. Meunan sikhan geubeudôh cap geuteubiet ju, ban geuteubiet ka gadôh silop. Geukalon bak reunyeun meuseujid hana lé silop, mulai pép-pép. Ka gadôh silop. Ma geuh. Jak seumayang jak cu silop. Silop ban tabloe mantong. Nyang tinggai geuh ikée beuôk wak seumayang han keu geuh. Padahai gobnyan kon kareuna silop, adak hana silop nyan jameun hana geuseumayang cit, nyan barô sigoe. Geupeugah beuôk wak seumayang nyan keu lagée nyoe. Tantang ka sabe-sabe gadôh seumayang, gadôh silop. Teududoe geumpép-pép, kureueng aja. Model seumayang cu silop gob. Cit aneuk bajeueng. I hana gét. Teusét bak ma ikon hana paih. Teududoe ka hék geumpép-pép geukheun lom. Alah pap ku geukai cok dakée. Kucok ju soe nyang na, i sampai geucok dakée. I gobnyan pih geucue takot. Teududoe geuteubiet ureuëng leumboi lhée, ka geucue lam seulok gob. Meusambong ceumeucue. Soe-soe nyang teubiet ceumeucue. Asai ka gadôh silop, cue lé silop gob lom. Nyang hana ceumeucue, nyang teubiet teurakhir. Teungku Imum. Teungku Imum pih kon hana geuceumeucue kadang, hana geuteupeue cue lé ka abéh. Hai kon inoe tapeugah pat laén. Ya kan? Meunyoe meunan pakon seumayang geutanyoe hana fungsi, teunyata, yeh, até brôk. Lam gampông tanyoe ka na ureuëng kaya, lheueh-lheueh péng hana muphom peugét. Barokon yôh gasien ngon ija krông ho ban saboh nyan. Adak ureuëng inong meurok panyang keudeh kareuna yôh gasien geuh kan. Meujilbab-jilbab, plum, na keukayaan bacut. Meuteumeung minyeuk bak sagoe rumoh gobnyan, plum, ibayeue 2 miliar. Nyan hana geuteupeue peugét, nyang peurtama jak bloe moto lé phon. Lheueh geubloe moto, lakoe ka bloe moto, ngak hi, ngak meuhi ureuëng kaya, bacut ka keusok lé u puntông. Ka reuloh lé phon ka. Di lainong hana geuteupeue peugét, keudeh bak salon laju ka ôk geubeureukat lagée Indomie maté kompor. Ha, beudôh jak peuteupat ôk lé phon. Ahli nyan watée ka meupeuteupat ôk, ka meucét ôk, ka jak cét lom. Ha, barokon ôk geuitam nyoe ka putéh, cét putéh. Teuguwoe rumoh mak-mak geuh hana geuturi lé. Geukheun lé mak geuh, "Mayok piôh." Hai mak lôn. Tho lé. Mayok iparu nyoe kan? Ka lôn mak, oh, si Nur, alai Nur, oh, ka jak bunoe itam, oh, bujok watée kawoe ka putéh, ka tuha kah ngon lôn. Hana peue peugah. Beudôh jak u keudè jak pasang kawat igoe lé. Yum kawat igoe 15 juta. 15 juta pasang bak igoe. Igob 15 juta ipageue lampôh. Itanyoe pageue babah. Bèk itamong manok u dalam. Tapi ternyata teudaeu ayam penyet, ayam lepas, ayam hana keudeupu-deupu ayam mandum dalam lewat. Hana peue-peue. Beudôh jak bloe luweue puntông, bloe luweue legging, kamu péng likot Honda. Nyan, rupanya watée ka na harta hana peue peugét. Maka Tuhan na doa nyang geutuka Tuhan. Tapi meuwét-wét doa geulakée beuna buet lé phon. Rupanya beugat seuta-seuta teubuet lé. Nyang tabuet lé phon. Beudôh hana buet inoe akan beudôh jak u Malaya keudeh, lingkeue laôt Malaya jak mita buet lé. Ka 8 buleuen di Malaya barô na buet. Watée lheueh na buet lé nyang keureuja di Malaysia cukôp treb deh, ka 5 thon di Malaysia barô na péng. Alheuh nyan geuwoe keunoe barô jak peugöt rumoh. Lheueh peugöt rumoh alheuh nyan kan jak seutôt dara barô lom, cukôp treb habéh watée. Padahai dak meugeulakée langsong, "Ya Allah, ilôn neubri rumoh, ya Allah, ngon peurumoh ju, ya Allah." Meusi meunan ju geulakée bak Allah. "Rumoh ngon peurumoh, ya Allah." Keubeutulan geutueng doa Tuhan. Ipak geuchik na rumoh bantuan saboh. Hana geutuho ba. Kheun pak geuchik nyoe na rumoh bantuan saboh, tu'oh keu soe taju, oh keu si pulen. Geujak geucukéh ju nyoe, hai na tanoh kah? Oh na pat tanoh, oh na rumoh bantuan, plak ipeugah ka lheueh rumoh. Ka lheueh rumoh lé. Talakée beuna peurumoh bak Tuhan, ya Allah, teungku na ureuëng meucre tagoe nyan. Ureuëng meucre taleuek lé, rupanya peucina buta na buah meusoe ureuëng ka keu tanyoe ju ka na peurumoh. Doa bék meuwét-wét jih. Ka? Alheuh nyan doa bék meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe? Doa bék meukoh ngon Tuhan, bék puntông that doa. Alheuh nyan bék meudetail that, bék halôh that teuka meudoa. Nan doa mi. Na ureuëng meukoh doa meunoe meudoa bak Tuhan. Ci deungoe, nyoe hanjeuet doa lagée nyan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh. Karena droeneuh peue nyang lôn keuneuk peugah kan teupeue mandum, peue peugah maloe. Al-Fatihah. Hanjeuet. Dudoe meugeumeuhôi tu, ya, model meuhôi jin. Geuseuôt lé ureuëng nyoe jin gét, ku tabalek adak gét pih jin. Dudoe meugeumubuet tu. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh payah bujok si leumah atau didi. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat taneuk cok. Kaôi saboh keubiri, putéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meuka tacak seumprot baru na. Bismillah, pruh tu ureuëng. Bismillahirrahmanirrahim. Pruh. Oi, lôn teungku Fatihah hanjeuet, ayat kursi hanjeuet, qul a'udzu birabbin nas hanjeuet, ilôn trok bak bismillah hanjeuet, ni alet ma ni jaleh. Ha, iwa peugah lé. Rajab, bulan membersihkan diri daripada dosa. Kenapa kita harus bersihkan diri daripada dosa? Karena geutanyoe nyoe akan tatamong dalam bulan suci. Namanya saja bulan suci. Kita harus suci. Saban lagée ureuëng jak u tanoh suci. Orang berangkat ke tanah suci, apa yang harus disucikan? Yang pertama, tabeudôh tajak u tanoh suci, karena itu tanah suci, tabeurangkat harta teuh beusuci, maka bék jak ngon péng hareuem. Maka ureuëng nyang hana-hana paih péng teutrok u tanoh suci cukup jai beureumasalah. Sisat trok keudeh. Sisat. Sisat ka habéh gob ineuk woe, baru jiteumeu. Na ureuëng inong ban geujak lakée meuáh, ada orang-orang perempuan begitu sampai ke sana, ka halangan. Halangan, 15 uroe halangan. 15 uroe ka teuboh watée ibadat nyan. Hanjeuet geutamong lam masjid. Hanjeuet geuiktikaf di masjid, tidak bisa baca Quran, 15 uroe ka halangan. Abéh halangan, iga nyan ka ciret. Pokok jih urusan ngon pampers sabe kan. Teuh geuwoe tanoh suci teungku, sikhan guni geupuwoe pampers. Itanyong dilée gob, "Gimana, Bu Hajah?" "Alhamdulillah, kamu doa beuleupah lom sigoe teuk, beuuntông hana geupeugah ata awai hana paih." Brat itanyong lé ureuëng geupeuleumah laju, nyang pat ka eu ciriak nyoe takubloe ideh, ciriak kuneng, ciriak kuneng geupeuleumah, keupeue tanoh suci nyang pat lam sa dum. Maka tidak ada perubahan pada hajah nyan. Teuguwoe dari ideh teungku malah masya Allah, ileue cukup keutat, ka geusok cukup keutat, ileue kacamata, ubé-ubé kaca pion Honda siblah-blah. Silop tinggi ukuran teugeujak meucungklot lagée burông woe bak jrat. Lam babah ka keunong kawat igoe teungku, 11 juta kawat igoe, 11 juta geupageue babah teungku, igoe pageue lampôh 11 juta. Igoe nyan geupageue babah 11 juta pasoe dalam supaya bék itamong manok, tetapi ternyata ayam penyet, ayam lepas, ayam tangkap mandum ilôk dalam. Ka hana perubahan. Yang laki-laki sudah berangkat ke tanah suci, tapi waktu pulang lagée abang nyan, "Engku Haji, Engku Haji, taloe takue Engku, masya Allah, ukok raya inoe meugeundong Engku, ka lagée leumo agam raya." Iluweue-iluweue puntông Engku Haji, keunong iluweue lôn beuhi Cina Medan, Cina bloe bieng. "Engku Haji, tuboh abah-abah takheun." Ya, benar. Tidak ada perubahan. Ternyata hajinya tidak mabrur. Pakon harta hana paih teuh geubeurangkat. Maka yang pertama berangkat ke tanah suci, harta beusuci. Yang kedua, até beusuci kita di tanah suci. Nyang meunyoe brok até di tanah suci nyan, peue takarat, ku meuramah teuh, meuramah. Na ureuëng inong nunggu, ada orang perempuan dia sholat di samping ureuëng Nigeria, awak negro na. Awak negro nyan kulét ka itam that nunggu. Itam meukilat, pokok jih uma, hana tuah peugah. Itam cukup brat itam. Nyang otei khem nyang na putéh nyang keu igoe sagai. Rupanya tapak aki jih teungku hanco that tapak, hanco tapak. Watée geuseumayang ibu nyan, Allah, ban geusujud di samping awak Nigeria nyan. Ibeudôh bée ruôh teungku, khieng bée ruôh. Karena jih khieng bée ruôh até jih meu'en, geupinah teungku sab, geupinah bacut-bacut, beujaoh ngon jih teuh geusujud. Rupanya karena geupinah nyan beusujud bék toe ngon jih karena mubée teungku. Geubeudôh geuwoe teuk sampai lam kama, lam bilék, lam hotel masih bau di idongnya. Geupi di idong, geupi idong karab lhée uroe ka mirah boh idong leubeh bak boh jambée. Sabe-sabe mubée, sabe-sabe mubée hai geutheun lé. Bak saboh watée geuceurita bak sidroe teungku. "Teungku," nyoe bék lôn peugah ureuëng soe, leubeh bah lôn peuteuku soe. "Teungku, pakon ilong boh idong ku mubée, teungku, sabe-sabe, bék bak lôn upi neueu hanjeuet han, sabe-sabe lôn upi ka mirah idong lôn." Geutanyong lé teungku nyan, "Peue ta na masalah droeneuh?" "Karena watée lôn sujud di tanoh suci, watée lôn sujud di samping ureuëng Nigeria, mubée bacut lôn pinah, lôn geusé bacut. Ah, nyang keu nyan salah droeneuh." Jadi kiban cara teungku, neubeudôh uroe nyoe neujak Masjidil Haram lom, neumeudoa bak Allah, lakée meuáh bak Allah, lakée amphon bak Allah, neumeuhajat-meuhajat. Geubeudôh geujak u dalam masjid lom, geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeugadôh bée nyang na bak idong lôn, ya Allah, lôn seumayang tahajud teuk malam." Rupanya lagée teupinah gadôh. Ya. Meunan itreun ujeuen, ureuëng lagée teupinah gadôh. Itu je. Ha, kaji, kaji awak ju. Ha, ho ureuëng son. Ha, tutup tu, cepat, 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 cepat. Hujan tu. Sayang nanti. Ha, sebelah sini, sebelah sini. Itu yang lebih banyak tu. Hana peue siat sagai uji, insya Allah. Hana peue ujeuen siat. اللهم حوالينا ولا علينا يا الله، ببركة شهر رمضان وببركة نصف شعبان يا الله. Hana peue siat, insya Allah ka pirang. Kami, meunyoe meunan bulan suci Ramadan sama seperti kita ke tanah suci. Tapeusuci harta, tapeusuci hati, rupanya supaya ibadah kita diterima oleh Allah. Nyang keu hikmah kita menyambut bulan suci. Jadi, menyambut bulan suci itu yang pertama kita sucikan tubuh. Tapeusuci tuboh daripada dosa. Keupeue tapeusuci tuboh? Supaya doa kita terjawab. Ya, supaya doa kita terjawab. Dari belakang. Dari belakang enggak apa-apa. Nyan nyang ka laba nyoe, nyoe ka na ujeuen. Nyoe hana payah talakée ie lé, tinggai tatheun gayong bagai. Meunyoe meunan Rajab buleuen peugleh tuboh. Ternyata doa kita tidak dijawab oleh Allah bila tubuh kita berlumur dengan dosa. Allah paleng galak geuh keu ureuëng meudoa. Maka Allah berkata, "Ud'uni astajib lakum." Mintalah kepadaku, niscaya Kuterima, kata Allah. Jadi Allah galak geuh keu ureuëng meulakée deungoe. Tapi ternyata ada doa-doa yang tidak dijawab oleh Allah. Na doa nyang hana geutueng lé Allah. Apa penyebabnya? Karena makanan haram, pajoh ata hareuem. Maka Allah neupeugah bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée, ya Allah." Apa kata Allah? "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dosa. Ya, ni rupanya pusoh pruet ilée. Maka Al-Quran mengatakan, Allah neukheun lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu salihah." Hai orang yang beriman, kulu, makan olehmu. Na nyang ka bulut ureuëng inong, ya? Ha, hana peue-peue mi, watée keunong ie nyan neupeugah, "Ya Allah, lagée nyoe ro ie watée ulée lôn, ya Allah, beuro dosa lôn, ya Allah." Ha, nyang kheun amin nyang bulut, nyang hana bék. Bah beukeunong keudeh ujeuen rahmat alayoe. Ha, kan? Teureut ujeuen tulen peugah bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, nyang na peunyakét beupuléh peunyakét, ya Allah. Nyang le dosa beugugur dosa, ya Allah." Ha, ujeuen. Nyan nyang khot droe peh dalam doa beuleubat lom. Nai pirang, kai pirang ujeuen. Bukai lé. Ha. Itanyoe lam ujeuen hanjeuet tadeungoe dakwah, ikot lam prang ideungoe. Rupanya cit neukalon Allah neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat." Makan olehmu, awai pajoh lé, kulu minat thayyibat, makan yang baik. Wa'malu salihah, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Soe awai beramal ngon pajoh? Awai pajoh, pajoh kulu dulu, makan dulu. Makanmu yang baik, baru wa'malu salihah. Ternyata kalau kita tidak makan baik, meunyoe hana haleue tapajoh nunggu, tidak sanggup beramal saleh. Itu kuncinya. Neuwoe rumoh teuk neucok bom sabah neumeuratéb, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Rencana ratéb 1000, rupanya meuseureutoh trok. Bal la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kadang baru tujoh goe, teungku ka gadôh jibaca-baca. La. Rupanya, oh, juga itreun itubée jeuet theung gayong yôh. Ka gadôh la ilaha illallah, tidak sanggup. Makanan hana paih. Seuôt ureuëng teungku lôn haleue that dak pajoh teungku. Meunurot lôn sang lôn hantom pernah kupeungeut gob teungku. Ilôn hantom pajoh hareuem. Hai, iji haleue ngon hareuem itu halal dan haram itu hukum. Ka huköm kan? Haleue, artinya halal itu hukumnya halal. Haram artinya juga hukum. Hukum itu bukan dilihat dengan mata, tapi dilihatnya dengan ilmu. Nyang peuhaleue hareuem nyan ileumèe. Jadi geutanyoe uroe nyoe meunyoe taeu ateueh droe teuh karena taeu ngon mata, kon taeu ngon ileumèe, seolah-olah semuanya beutôi. Beutôi mandum ku. Ci neukalon beuh agama kôb aneh beuh, ci neukalon beuh, nyoe nyang aneh nyoe. Sidroe ureueng gampông, sidroe ureueng gampông geujak u blang. Dia pigi ke sawah. Geucok cangkôi, geucangkôi nyoe, geucangkôi, geucangkôi, geucangkôi u blang. Ka. Watèe lheueh geucangkôi teungku geupula padé. Haleue peue hareuem? Geupula padé keudroe geubak blang droe, haleue peue hareuem? Haleue. Ci neu, nyoe aneh nyoe ngon agama. Oh, lheueh geupula padé teungku rupanya geucok geuboh pupuk dumpue keunoe, mandum péng haleue, geukoh padé. Haleue kan? Geucok padé geuba u keudè geupeubloe, haleue peue hareuem? Haleue. Geucok padé rupanya geupeubloe kana péng, geucok péng geupuwoe u rumoh, mantong haleue. Geucok péng nyan teungku geujak u keudè u Langsa geubloe bajèe saboh keu peurumoh geuh. Haleue peue hareuem? Haleue. Rupanya, ka habéh buleuk Quran. Quran, Quran tapi na sayang dah habéh buleuk. Allah. Ka? Lheueh geubloe bajèe keu peurumoh geuhaleue. Rupanya dudoe watèe geusok lé peurumoh ka hareuem. Dari phon bunoe geujak haleue, haleue, haleue sampoe geubloe bajèe, ban geusok lé peurumoh ka hareuem. Ratoh jalan hareuem jih, rupanya bajèe nyang geubloe teubuka aurat. Bah geusok lé peurumoh teubuka aurat, nyang keuh hareuem ku. Nyan, tapi seucara ngon mata ulèe geupeugah, "Hana lôn, hana kupeungeut gob ku. Péng kupaih dumpeue upah," haleue meunurot gobnyan, tapi ujong haram. Satu contoh nyang laén, nyoe bèk lôn peugah le that contoh. Beudôh lakoe droeneuh ban beungoh geujak u laôt geukawé, geucok jalo geujak keumawé keudeh kuala atau geudong bak-bak binéh nyan. Geukawé teuk suab, geucok kawé, kawé, kawé droe geuh, beuneung-beuneung droe geuh, geubloe eumpeuen lom udeueng geupakèk atau geumita udeueng keudroe, sab geukawé eungkôt. Nyoe ka haleue mandum kan? Plak ikab eungkôt lam laôt, eungkôt-eungkôt tuha nyan. Haleue teungku, geucok eungkôt nyan geupuwoe u rumoh, geucok lé peurumoh geuh geupeusieng haleue. Teunyata watèe pajoh ka jeuet keu hareuem, ratoh jeuet keu hareuem, rupanya peurumoh hana muphom agama teungku, hana suci eungkôt nyan bak geuplah, bak geupeusuci eungkôt hana geutu'oh. Roh darah-darah meunajih eungkôt nyan ka hareuem bak pajoh. He, neu ka beuôt sagai kan? Nyan, jadi udeb nyan. Maka nyoe keuh peunyeubab tapajoh ata hareuem ku, han item mangat ibadat teuh. Dalam kitab geuceuritakan na sidroe ureueng teungku 40 thon beuribadat. 40 thon geuibadat hana khusyuk ibadat geuh nyan. Han item khusyuk ku. Geuseumayang hana khusyuk, geumeuratéb hana khusyuk. Rupanya teuh dudoe teungku. Geubeudôh ureueng nyoe, nyoe basa geutanyoe dari dayah teungku geuwoe. Geuwoe geutanyong bak mak, "Mak, peue ta nyan? Peue ta mak bi keu lôn, mak? Peue ta makanan nyang neubi keu lôn, mak, sampoe lôn han item khusyuk dalam seumayang? Lôn meuratéb han khusyuk, lôn seumayang wéh-wéh dan sebagainya. Apa yang ibu berikan kepada saya yang hana göt?" Meugeuklik teuk mak. Geukheun lé mak, "Alah, aneuk meutuah. Bèk kapeugah meunan, aneuk meutuah. Buet ku kujak u blang, kutupah bak gob, aneuk, kubi keu kah nyang haleue, hantom peureunah kupeungeut gob, aneuk. Ayah kah, aneuk, geutupah teumeu bak gob. Hantom peureunah kamoe bi hareuem. Ayah kah peureunah keuneuk ék keu geuchik watèe nyan, bak takue bajèe kutarek, bèk neuék keu geuchik, kutakot meuramah péng desa meunyoe buet droe." Bèk neuék droeneuh keu geuchik, lôn tham ayah-ayah kah neuék sampoe bèk geuék keu geuchik. Bèk rôh kubi ata hareuem keu kah, aneuk meutuah. Seuôt lé aneuk geuh, "Hai mak, tapi pakon ibadat lôn han item khusyuk?" Cit mak ingat-ingat lé keulayi. Geuduek mak geumeuingat teuk. Watèe geuingat lé mak, meutingat geuh teuk, "La ilaha illallah, aneuk. Sang meunyoe na salah nyang keu nyoe sigoe." Rupanya mak geuh nyan bagah tingat, seubab pakon? Dalam udeb sigoe salah, bagah tingat. Itanyoe teuh ingat, hai tem teuingat, pakon, sabe-sabe salah. Oh, ka leubak aju lom kah? اللهم حوالينا ولا علينا يا الله. ببركة شهر رمضان، وببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين. Rupanya geuingat-ingat lé mak geuh. Watée geuingat-ingat lé mak geukheun, "Oh, aneuk, oh, nyoe sang meunyoe na salah aku. Peureunah jameun aneuk lôn tukang magun. Lôn mangat that dek magun-magun bak gob. Na siuroe aneuk pat rumoh blah rat nan. Watée teungoh kumagun bak keureuja gob, bak khanduri gob, teungoh magun nyan kucok kuah, kurasa kuah ngon ujong aweuek, kupeuduek kuah bak aweuek kurasa. Bak kurasa nyan teu'uet ku, hana kurudah, hana kulakée idin bak po. Sang nyan meunyoe na beureumasalah aneuk." Seuôt aneuk geuh, "Cit mak, lakée idin lé." Geubeudôh aneuk. Geubeudôh mak geuh, geubeudôh geujak teuk bak ureuëng nyan. Watée geujak mak geuh bak ureuëng nyan, geukheun, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Meunoe na, 40 thon nyang ka u likot. 40 thon nyang ka u likot kan peureunah lôn magun bak droeneuh nyoe. Nyang keuh na lôn rasa kuah watée nyan ngon ujong aweuek. Lôn peuduek kuah bak ujong aweuek, lôn rasa lôn uet, hana lôn lakée idin. Nyoe barô teuingat lôn, neupeuidin." Geuseuôt lé ureuëng nyang khanduri nyan, "Alah, hai cupo meutuwah. Idroeneuh neurasa ngon ujong aweuek neulakée idin, di ureuëng laén aweuek-aweuek ipuwoe hana lakée idin. Ilôn watée nyan sikhan rak abéh ku. Ya, abéh peue nyang na ku." Rupanya dudoe watée ka geupeuidin nyan ka keuh geuwoe rumoh, beudôh aneuk geuh nyan teungku geugisa lom geujak ibadat. Teunyata watée geuibadat nyan barô khusyuk geuh nyan. Teunyata makanan nyang haram tidak membuat ibadat teunang. Ya, meunan. Ah, ka jeuet nyak woe lé keudeh. Ah, hana peue, insya Allah laén kali tasambong lom. Ah, nyoe hana peue tapeugah lé, tangan agak paléh. Nyoe keunoe pih ka itreun ujeuen. Tiga bulut teumendung. Watée tawoe dakwah nyang malam nyoe kiban dakwah beuklam mandum teungku-teungku bulut, awak deungoe pih bulut. Bah pirang lé belum ya. Duek-duek ju ilée. Hana peue, pokok jih dakwah malam nyoe viral. Viral singoh na ureuëng peugah, "Hayeue that dakwah Teungku Abdul Wahid beuklam, payah bujôh teuleumah. Ukuran ujeuen cukôp leubat hana iwoe ureuëng." Kon hana iwoe, hanjeuet geuwoe bulut. Meunyoe jeuet woe, ka bunoe neuwoe tu. Deuh deungoe droeneuh keunan mi? Oh, deuh. Oh, lôn pike ujeuen hana deuh. Geujak apa geuchik, ha, habéh bulut kaya. Ah, hana peue, hana peue, hana peue. Ah, hana peue, kaji, hana peue lé bagi. Hana peue, nyoe barô bulut meja, nyoe bulut lôn pane, aku awoe ju. Ah, hana peue, insya Allah. Ka? Meunyoe meunan ka? Ah, nyoe beu tu lôn ulang, inoe ka jeuet, inoe tawoe ju. Ah, popo siblah inoe tawoe ju. Kai pirang ujeuen tawoe. Nyoe pih taneuk woe, pih hanjeuet tawoe bulut. Meunyoe meunan Teungku, nyang peurtama ci neukalon, buleuen Rajab buleuen peugleh tuboh, Syakban peugleh até. Nyoe até peunteng that. Inna fil jasadi mudghah, Kata Nabi, "Dalam tubuhmu itu ada terdapat segumpal daging. Wa idza salaha salaha jasadu kullu. Wa idza fasadat fasadat jasadu kullu." Apabila gét nyang segumpal daging nyan, gétlah bansaboh tuboh. Tapi bila brok nyang segumpal daging itu, semuanya akan buruk. Ala, kata Nabi, tahukah engkau? Wahya qalbu, itulah hati. Rupanya geutanyoe mandum tergantung bak até. Meunyoe gét até, gét tuboh. Maka Allah Ta'ala tidak melihat kepada tubuh kita, melihat pada hati. "Innallaha la yanzuru ila aswarikum." Allah tidak memandang wajahmu, dan ajsamikum, tidak melihat tubuhmu. "Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malukum." Allah melihat hati dan perbuatanmu. Rupanya até penting. Kenapa Nabi waktu Isra dan Mi'raj, sigohlom Nabi neubeurangkat, treun malaikat geujak cok Nabi. Bukan diambil Nabi langsung dibawa, kon. Peue cit, geucok Nabi geuplah até lé kan? Kan geuplah dada lé. Geuplah dada, geupeugleh até Nabi. Timbul pertanyaan, peue Nabi brok até? Kon, karena Nabi itu uswatun hasanah, contoh kepada manusia. Geuneuk peuleumah contoh bak manusia, bahwa manusia nilai seseorang itu pada hatinya, bak gét até. Maka Nabi geuplah dada lé, geuplah dada, geupeugleh até, até gleh. Nabi yoh gohlom geucok seumayang, awai gleh até lé barô seumayang. Maka sembahyang Nabi itu fungsi. Apa hikmah daripada seumayang selain daripada ta'abbud kepada Allah, menyembah Allah? Apa hikmahnya? "Inna salata tanha anil fahsya'i wal mungkar." Seumayang bisa mencegah perbuatan keji dan, aci taeu teuk uroe nyoe, pakon seumayang tanyoe hana fungsi. Malah yang sembahyang itu melakukan perbuatan keji. Malah yang sembahyang itu yang melakukan mungkar. Kenapa? Apa tidak ada kon seumayang nyang geupeugah bunoe? Padahal salat itu menjanjikan sembahyang itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Kenapa tidak bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar? Ternyata ureuëng nyang seumayang brok até. Nabi geutanyoe awai geupeugleh até barô geuseumayang. I geutanyoe ka taseumayang, lam seumayang brok até. Na tuoh brok até lam seumayang? Aci neueu na ureuëng meunoe seumayang. Ban geudong seumayang, Allah, mata ukeue keudeh. Allahu Akbar. Geu-eu bak ija krong gob. Mulai teuk geumeubaca gajah duduk. Imeu'en ju até lé phon. Aneh kon asli nyan. Meunyoe asli han meugulong ujong. Nyan 65 sikrek. Hatta lôn uroe nyan. 150 kubloe. Nyan ka mulai bak ija krong gob. Até ka hana gét. Allahu Akbar. Bak punggong gob. Kalon punggong, that raya punggong ni. Teuingat lam até nyang ubé nan punggong, luweue kolor leumboi padum geusôk. Ék na luweue kolor ubé nan raya. Ka mulai bak punggong gob. Allahu Akbar. Bak tapak aki gob. That anco tapak ai. Pane awak lé, peue awak pusong. Ka tatudoh awak pusong. Dudoe teuingat, duek nan tapak aki, pakon hai cok kaporit, iuet ngon kaporit leukang mandum. Hai teupeu-uet, that itam tapak, i gob bak sujud, subhana rabbiyal a'la, tanyoe sujud pakai kaporit. Maka lam seumayang hana gét, teuh lheueh seumayang ék gét, leubeh-leubeh hanco. Maka lam seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Na ureuëng bruh geubeudôh. Na ureuëng geupreh doa, tapi sikhan. Meunan sikhan geubeudôh cap, geuteubiet aju, ban geuteubiet ka gadôh silop. Geukalon bak reunyeun meuseujid hana lé silop, mulai pép-pép. Ka gadôh silop. Ma geuh. Jak seumayang, jak cu silop. Silop ban tabloe mantong. Nyang tinggai geuh ikée beuo kuat seumayang, angkeu geuh. Padahai gobnyan kon kareuna silop, adak hana silop nyan jameun hana geuseumayang cit, nyan barô sigoe. Geupeugah beu buka seumayang nyang keu lagèe nyoe. Tantang ka sabe-sabe gadôh seumayang, gadôh-gadôh silop. Teududoe geumpék-pék, kureueng aja. Model seumayang cue silop gob. Cit aneuk bajeueng. Ie hana göt. Teusét bak ma ikon hana paih. Teududoe ka hék geumpék-pék geukheun lom. Alah pap ku geukai cok dakée. Kucok ju soe nyang na, igoe nyan pih geucok dakée. Igoe nyan pih geucue dakée. Teududoe geuteubiet ureueng leumboi lhèe, ka geucue lam seulok gob. Meusambong ceumeucue. Soe-soe nyang teubiet ceumeucue. Asai ka gadôh silop, cue lé silop gob lom. Nyang hana ceumeucue, nyang teubiet teurakhir. Teungku Imum. Teungku Imum pih kon hana geuceumeucue kadang, hana geuteupeue cue lé kabeh. Hai kon inoe tapeugah pat laén. Ya kan? Meunyoe meunan pakon seumayang geutanyoe hana fungsi, teunyata até brok. Maka inilah hikmah bulan Rajab. Rupanya Rajab peugleh tuboh, Syakban nyoe ngon peugleh até, até-até peugleh ngon untuk menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Ya, meunan. Maka Allah geupeugah bak Nabi Musa, "Musa, bila ingin doamu terjawab, fassin batnika minal haram, kosongkan perutmu daripada benda yang haram, alheuh nyan bersihkan tubuhmu daripada dosa." Itu syarat geutueng doa. Itu nyoe bèk sampai meunoe ku pruet ubé raya, nyoe lakèe meu'ah na ureueng ubé raya pruet, geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi ya Allah beuseulamat iman lôn ya Allah. Beuseulamat iman aneuk-aneuk lôn, peurumoh-peurumoh lôn ya Allah. Nyoe kali nyoe keuneuk jak haji ban saboh rumoh ya Allah." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang? Lam pruet nyoe ta korupsi?" Geutanyong lé malaikat, "Kutrom ujungkat aki nyoe u langèt." Pruet ubé raya i dalam ata korupsi, meudoa beuseulamat iman. Dah pakai. Nyoe kon mandum ata lôn peugah nyoe. Hai, maksud jih meunoe, artinya tidak semua begitu, kan? Ya, nyang lôn peugah nyoe oknum. Oknum-oknum pejabat nyang pajoh korupsi. Geuseuôt lé oknum, oh, hana si oknum-oknum Teungku, jinoe bèk peugah-peugah nyan Teungku, teungku-teungku pih raya pruet dum. Beda lah, beda lah. Nyang keu nyang oknum nyan raya pruet ngon korupsi. Kamoe Teungku raya pruet kon ngon khanduri. Tiep-tiep malam khanduri pih raya pruet. Maka hadirin yang berbahagia, ka Rajab. Baru kita masuki bulan Sya'ban. Apa kelebihan Sya'ban? Lôn peugah. Nyoe dak ka ujeuen hom tapeugah ju bacut. Kelebihan di bulan Sya'ban, malam yang diperingati yang luar biasa adalah malam nisfu Sya'ban. Dalam kitab An-Nawadir, ada sebuah cerita, untuk meunyoe hana yakin droeneuh, na lôn ba kitab ipat lam moto lôn na kitab nyan, hana lôn peutreun-peutreun na. Ipat moto bak binéh pageue. Dalam kitab An-Nawadir diceritakan Nabi Isa keluar tengah malam. Watèe geuteubiet Nabi Isa malam nyoe, seupôt that-that, seupôt that. Pakon seupôt? Karena di masa Nabi Isa itu belum ada listrik. Gohlom na senter. Beda ngon geutanyoe lawét nyoe, ban tateubiet maté lampu, na senter. Peulom tanyoe agam lhèe boh senter. Ha, bak kèh tanyoe kan, uroe nyoe tabloe kèh na nyang na senter, ya kan, Bu? Ha, na senter. Bak HP pih na senter. Senter droe teuh saboh. Senter ulèe nyan nyang cas nyan. Ha, bèk teuingat ureueng laén. Nabi Isa tidak punya senter, teubietlah Nabi Isa. Watèe geujak lam seupôt nyan, Nabi Isa melihat di atas bukit. Neukalon di ateueh bukét Teungku ada sebuah cahaya putih bulat. Ubé raya, sungguh sekitar ubé podium nyoe. Putih cahayanya. Lalu Nabi Isa neuék di bukét nyan. Setelah dekat dilihat benda apa yang mengeluarkan cahaya yang cukup indah tersebut, ternyata sineuk aneuk batée. Sebuah bongkahan batu. Geupandang lé Nabi Isa ateueh batée nyan. Teungoh neupandang-pandang lé Nabi Isa, rupanya Allah geukheun, "Ya Isa, ata'ajjaba?" "Isa, adakah engkau takjub, adakah engkau heran?" Geujaweueb lé Nabi Isa, "Takjub, ya Allah, heran sekali, ya Allah. Lôn kalon aneuk batée nyoe cukup bercahaya." Maka kata Allah, "Isa, maukah engkau kutunjukkan yang lebih takjub?" "Mau, ya Allah." "Coba lihat batu tersebut." Ci kalon batée nyan bupah. Lalu Nabi Isa geupandang ateueh batée nyan. Di saat geupandang ateueh batée nyan, ternyata buam, teuplah dua batée nyan. Batu itu terbelah dua, timang bak teungoh teuplah. Apa yang terjadi? Ternyata di dalam anak batu tersebut na ureuëng, Bu. Ada manusia di dalamnya. Ureuëng nyan geumat tungkat bak jaroe uneuen. Tongkat berada di tangan kanan, di tangan kirinya ada buah anggur. Nabi Isa memberi salam, "Assalamualaikum." "Alaikumsalam." Nabi Isa bertanya, geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal hunak? Apa yang anda kerjakan di sana?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah. Saya beribadah kepada Allah." Lam aneuk batée geuibadat. Lalu Nabi Isa bertanya, "Ma ta'kul? Apa yang anda makan? Karena anda berada dalam anak batu, anda beribadat, apa makanan anda?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Dari tongkat ini Allah mengeluarkan makanan. Hari ini, saat ini, makanan saya buah anggur. Eunteuk seupôt laén lom, singoh laén lom, setiap waktu bertukar-tukar makanan yang Allah keluarkan untuk saya." Masya Allah. "Ma tasyrub? Apa yang anda minum?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Dari tongkat ini Allah mengeluarkan air apapun yang saya inginkan." Meunyoe basa tanyoe peureulée kupi, kupi teubiet, peureulée espresso pih na, sanger pih na, leungkap. Geutanyong lé Nabi Isa, "Anda berada dalam anak batu, di mana anda tahu siang dan malam?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée malam seupôt lam aneuk batée. Kalau siang terang dalam batu ini." Ternyata cahaya bisa menembus batu. Neupatéh man. Aci neu-eu ureuëng meukat batée incin uroe nyan, Teungku, asai cok incin pasti na senter, Teungku, ilôh meunoe. Watée ilôh rupanya ada cahaya bisa tembus batu, Teungku. Nyang batée-batée incin nyan ci ilôh tembus, Teungku. Padahal batu tapi bisa tembus cahaya. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar? Sejak kapan anda beribadat dalam anak batu ini? Pajan ka neuibadat?" Ureuëng nyan geujaweueb, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk batée. Meuasék-asék ulée Nabi Isa. Lalu Nabi Isa bertanya kepada Allah, sabab hantom geudeungoe 400 thon lam aneuk batée. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, adakah orang lain, manusia yang lain yang lebih hebat daripada ureuëng nyoe? 400 tahun dia beribadat dalam anak batu. Ék na ureuëng laén, ya Allah, yang lebih hebat?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, ada." "Siapa, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad. Satu malam mereka beribadah di malam nisfu Sya'ban," kata Allah. "Lebih besar pahala yang Kuberikan kepada umat Muhammad daripada ibadat orang itu yang 400 tahun lam aneuk batée." Leubeh rayeuk simalam ata umat Muhammad. Krie geuklik Nabi Isa, menangis Nabi Isa. Lalu keluarlah suara dari mulut Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin. Alangkah bahagianya diriku, ya Allah, andai kata aku Engkau jadikan umat Muhammad." Ya, Nabi Isa yang sudah jadi nabi ingin menjadi seperti kita ureuëng payah bujok Seuleumak. Beujeuet keu umat Muhammad mantong. Begitu hebatnya Allah berikan pahala kepada umat Muhammad hanya satu malam. Nyoe malam nyoe Teungku neuduek lam ujeuen nyoe ka mulai bulut nyoe. Nyoe kon droe mantong bulut lôn, lôn bulut. Ha kan? Tapi kita tahu na tateupeue malam nyoe. Kadang pahala nyang geubi lé Allah malam nyoe deungoe dakwah nyoe trok sijeuem dua jeuem nyoe leubeh rayeuk daripada ibadat-ibadat nyang laén. Pakon risiko rayeuk bak bulut. Adak meusakira hana bulut hana rayeuk pahala. Nyang keu bak bulut nyan rayeuk pahala. Di ureuëng laén lheueh hana jak, hana pahala. Tanyoe nyang ka jak geutes lom lé Allah Taala. Geuneue tée bulut ék na taplueng. Ma meunyoe bulut bindeuek noe ujeuen plueng, meunyoe geutanyoe keunong di Palestina, nunggu ka jameun talakée woe. Di Palestina nyang dub diseurang lé awak Israel. Tapi ci neukalon awak Palestina ngon moto tang diseurang lé Israel, ngon aneuk batée balah lé awak Palestina, ngon moto tang ngon aneuk batée lé awak. Han minah lam meuseujid, nyan ban moto tang teungoh seumayang, pum, meureuet aneuk bom seumayang aju deungoe. Ha, meunan tanyoe teungoh taseumayang ikab ijamok, sibok gabuk gob-gob laén jamok keu moto tang. Ci neukalon lom, Allah geupeugah rucu ureuëng bunoe kan? Ureuëng bunoe tinggai lam aneuk batée deungoe. Rupanya makanan geutanggong lé Allah, minuman geutanggong. Inilah yang janji Tuhan. "Wa ma dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki geutanggong lé Allah. Rupanya binatang saja geutanggong rezeki lé Allah, apalagi manusia. Meunyoe meunan rezeki tanyoe geutanggong lé Allah. Hayeue that. Tanyoe lheueh geupeugah lé Allah, rezeki geutanggong lé Tuhan. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki kamu itu ada di langit dan rezeki itu sudah dijanjikan oleh Allah. Apa artinya ada di langit? Artinya rezeki kita sudah ditanggung oleh Yang Maha Rahman di atas, ipat di ateueh kan, di watée sigohlom geupeugah geutanyoe ka lheueh geutanggong rezeki lé Allah. Jadi sudah dijanjikan lé Allah. Jadi rezeki nyang na geubuet deungon sebenarnya. Tanyoe uroe nyoe pakon rezeki hai teuh mudah, keimanan, kepercayaan tanyoe mantong nyang leumo. Tapi ci neukalon rezeki beuh, nyoe aneh bukan rezeki Tuhan. Jamok jipo beuh han. Jamok jipo kan? Cicak jipo. Cicak han jipo. Sedangkan yang aneh ini dua makhluk ini ada hubungan. Empeuen cicak jamok, jamok jipo, cicak han jipo. Tapi ke deungon akai, meunyoe empeuen cicak jamok, sedangkan jamok ipo, cicak han jipo, kiban cara ineuk pajoh jamok lé cicak, kan payah isiwa kapai terbang. Ya kan? Payah isiwa beudé, mita beudé, timbak jamok, beureuet, barô jipajoh. Tapi geubalek lé Tuhan kon cicak jak bak jamok. Meunyoe cicak jak bak jamok, ie pèe lé reuet, ie pèe lé reuet, ai teumeung jamok meusigoe. Geubalek lé Tuhan jamok jak bak cicak. Maka bak sikula SD kon kai peurunoe ata nyan supaya ngak kong iman, teuma ibu sagai hana geutu'oh peugah. Ah, ibu hana geutu'oh peugah, geupeurunoe na lé ibu, "Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk." Kon nyamuk jak bak cicak. Hap, hap, lalu ditangkap. Sebenarnya ibunya harus dijelaskan nyang ka eu rezeki aneuk meutuah. Nyan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia rezeki geutanggung lé Allah. Ka eu nyak jamok ijak bak cicak nyan payah tamah ibu. Teuma ibu hana jak beuet nyang keu nyan na. Ibu bangai. Peurunoe lagu tapi hana geuteupeue. Sebenarnya lam tapike bak sikula nyan le sulet, le nyang sulet. Manyak kan geupeurunoe tanyoe peungeut. Pakon Indonesia nyoe teungku ureueng le that. Inoe nyang paleng payah Indonesia nyoe ureueng carông ramé teungku. Nyang niet ureueng jujur. Ya kan? Ureueng carông ramé, carông seumeungeut. Jujur nyang hana. Ci neukalon meuh, nyang dari lagu mantong le seumeungeut. Manyak kan peurunoe tanyoe seumeungeut teungku. Ibu pernah belajar lagu Balonku Ada Lima? Nyoe dakwah nyoe pura-pura sabab ka ujeuen. Balonku Ada Lima mandum na peurunoe kan? Aci neudeungoe lagu Balonku Ada Lima, taulang nyoe peue keu lagèe awak nyan, ji mengulang ata jameun lah kan? Ha, taulang-ulang ata awak. Balonku ada lima. Aci deungoe, nyan hana simak nyan. Nyoe ureueng nyang peurunoe nyan hana, ingat nyan pih hana muphom jih. Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, merah, hijau, kelabu, kuning, merah dan biru. Ha, ka, ci neukalon lagu jih. Ha, balonku ada lima. Alèh nyan rupa-rupa warnanya, merah, hijau, kelabu, kuning dan biru. Ha, balon ijo na. Lam limong nyoe na rôh balon ijo? Hana, tapi watèe meuletus, meuletus balon hijau dor. Ha, nyang balon hijau hana lam limong nyoe. Ha, meuletus balon hijau dor, hatiku sangat kacau, balonku tinggal empat, sedangkan nyang beureutoh nyoe hana lam kawan limong, peue tinggal empat. Balonku tinggal empat, kupegang erat-erat, alah hai ibu asoe jrat peungeut gob. Nyo kan? Ha, malam nyoe baru teubongkar rahsia ni kan? Ha, nyang kacok S2 malam nyoe meulai manyak keu keunong peungeuet kah. Ha, kan ada peungeuet nyan. Kuteupeue akai. Ha. Na lagu-lagu dajeue lom peurunoe. Nyan hana teurasa ureueng. Ha, potong bebek angsa nyan lagu dajeue nggu. Ha, hana patéh. Sineuk beuh, nyan hana habéh neusimak lom. Potong bebek angsa masak di kuali, ka jeuet nyang sitik angsa, tagulam langong. Ha, masak di kuali, nona minta dangsa, peubuet bak nona ka minta dangsa. Ha, dangsa empat kali, peuet goe dangsa. Sorong ke kiri, sorong ke kanan. Kamu tulak-tulak bak dangsa. La, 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 la. Nyan la, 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 hana jeulaih ho geujak. Ha, bukai lé, nyang buka rahsia nyan. Bèk panyang, nyoe panyang kupeugah nanti kèe-kèe peulop lam penjara. Teungoh kupeugah keu nisfu Syakban, bubuet keunan. Teuma kupeugah nyan bèk neuwoe tanyoe. Ka? Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak that kelebihan umat Muhammad. Ya, satu malam beribadat rupanya lebih rayeuk pahala daripada ibadat ureueng jih beureutoh-toh, cuma satu malam. Maka umat Muhammad nyoe nunggu ibadatnya kecil, tapi pahalanya besar. Malah yang aneh, bukan pahala, bonus yang Allah berikan kepada umat Muhammad melebihi segala-galanya. Aci neukalon meunoe contoh, umat Muhammad umurnya terbatas. Tanyoe hana panyang umu. Hana panyang umu. Ci neutanyong nyang duek-duek ikeue nyoe lakèe meu'ah ureueng-ureueng chik lôn tuan paling sekitar 60, 70 umu. Ha, kan? Nyang paling teuga. Meunyoe tawoe kepada dasar Nabi Muhammad 63 thon, ada yang mengatakan 63 tahun lewat 4 uroe umu Nabi, 63 itu umur normal. Droeneuh malam nyoe nyang ka 62, ya, berarti meunyoe tadong rot umu Nabi 63 na sithon teuk jatah. Nyang 63 nyang ka jeuet siap-siap. Ka jeuet peusan tanoh ju. Beulakèe beutôi ngon meuseujid, tapi hinoe jeuet lé bèk hinoe, bèk hinoe. Gabuek gob, yo, yo, gob, gob. Sebenarnya kuburan dak jeuet bèk toe that ngon meuseujid, sebab han membuat ureueng ibadat han paih. Ha, meusti suboh teungku awai tajak, teuingat keu jrat. Taneuk jak poh 3 malam, taneuk seumayang tahajud, ban taeu jrat, taeu iya teuh. Kecuali jrat ureueng saleh-saleh, hom lah. Nyoe maté-maté reutak geutanyoe teungku cit keu poncong jeuet. Tukang peukaru gob sagai. Seumayang jak. Sebab akai poncong meunoe jih. Ibu pernah dengar poncong? Poncong, ka hana neukalon kan, neukalon bak TV kan, ci neukalon akai poncong meunoe jih. Iji poncong nyoe nungku, iji ijak bak rumoh gob, itotok pintoe. Beudôh po rumoh buka pintoe. Bang geuh hana ureueng geutanyong, "Siapa? Siapa?" Geutôp lom pintoe. Rupanya beulikot nyan itotok lom. "Siapa dulu? Jangan main-main." Geubuka pintoe. "Nggak ada orangnya. Ini siapa ini main-main? Nggak kubuka lagi ini." Siap, beutôi tiga detik. Itotok lom. Rupanya meubeungèh. "Ini siapa dulu?" Prak buka idong. Wah! Nyan watèe ka ipeukeujot, ureueng po rumoh pasti geuklik, ya kan? Ah, semua! Watèe ureueng po rumoh geuklik, poncong apa? Ikhem. Nyan cukup seunang até poncong. Pakon seunang? Gob ka iklik. Ya kan? Asal dia membuat orang lain menangis, seunang até. I payah bujuk seulemak na akai ureueng lagèe. Nah, asai ka susah gob, seunang geuh nyan, nyan poncong cit, nyan galom maté jih keu poncong. Nah, nah. I poncong teuka maté, dia kai tanyoe galom maté, beususah gob udép poncong. Ka? Woe bak thot. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, coba lihat. Ka, apa kelebihan nisfu Syakban? Bahala buet lé umat Muhammad geupeugah umu lé Allah paneuk. Tanyoe nungku di Paya Bujok Seulimak nyoe taseutôt ureueng nyang umu 100 tahun rasa langka. Walaupun na ureueng peugah na nungku nèk pulan 100 thon umu. Tapi kan dalam kawan sijuta tanyoe ka sidroe ureueng nyang lagèe nyan. Ha, umat Muhammad nyang tadeungoe sampai troh umu 200, 300 hana nungku, apalagi 1000 tahun. Maka umat Muhammad umu paneuk. Tapi ibadat pahala rayeuk. Seumbahyang 1000 rakaat sanggob droeneuh? Han kan? Tapi ada yang dibuat oleh Allah, sigoe taseumbahyang pahala 1000 geubri. Malah kon 1000, 100.000. Siapa saja yang salat di Masjidil Haram satu rakaat, saboh rakaat, nyoe balasannya sama seperti dia salat 100.000 rakaat. Saboh rakaat, lagèe 100.000 rakaat masjid laén. Di Masjidil Haram. Di Masjid Nabawi di Madinah, satu rakaat kita salat sama seperti salat 1000 rakaat di masjid lain. Umat Muhammad kata. Enteuk tanyoe han tadeumeung jak keudeh, geupeugah dalam Ramadan ada satu malam, malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Ternyata malam Lailatul Qadar juga melebihi 1000 buleuen. Seumayang sunat 70 rakaat tiep-tiep malam, ék sanggup? Meuredak tanyoe pane 70 rakaat, seumayang taraweh 20 rakaat, nyan payah talom soe teungku imum. Ya kan? Meunyoe keunong imum model meunoe, ku nyoe lakée meu'ah contoh, model geuhayun jaroe lé phon usalli, usalli. Di teungku imum pi lagée ureuëng keuneuk grob bak watée reubung nyan. Dan geuhayun jaroe, usalli, usalli, usalli sunat tarawih rak'ataini dan imam. Allah, Allah, Allahu Akbar. Fatihah model meuhayun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Nyan meunyoe nyan imum, lheueh seumayang assalamualaikum warahmatullah, baru saboh dua boh rakaat, tatanyong keu imum. Keu imum, padum taraweh malam? Song keu imum, 20, neuweuek keu imum habéh. Singoh cocok uroe tasambong lom. Ya kan? Tapi meunyoe imum nyang model meunoe, cit ka mantap ni. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nyang tadeungoe tu ureuëng meusah likot, mantap, mantap, mantap. Na nyang kheun lom, ikei bak Allahu Akbar, Allahu Akbar, sapeue lam teumeungkheun. Na nyang tanyong lam kawan teungku nyan pat tinggai beureukat. Peue blang blah deh, peue blah deh blang. Bereh, ya kan? Nah, apalagi meunyoe 20 rakaat mantong meukarat, apalagi 70 rakaat. Tapi Allah geubalek lom keu umat Muhammad. Ada yang Allah berikan pahala 70 rakaat tanpa solat. Hana payah seumayang tapi ada pahala 70 rakaat. Kok bisa, Pak Ustaz? Ci neulom kitab Sirus Salikin. Dalam kitab Sirus Salikin nyang bak phon nyoe ka meureumpok engku bak fadilah-fadilah majlis taklim antara ureuëng jak beuet, kelebihan orang yang belajar ilmu agama. Siapa saja yang hadir kepada majlis taklim, geupeugah lam kitab nyan, hadir kepada majlis taklim tidak bawa kitab, hana iba kitab. Dan tidak bawa buku. Ladôm na ureuëng hana geumé kitab, tapi geumé buku. Nya ureuëng carông ku. Ureuëng carông. Lôn kalon, lôn sering lôn kalon. Meunyoe u timu lôn jak dakwah, lôn kalon ada ibu-ibu yang hadir. Kadang-kadang di timu nyang keudeh teungku lôn kalon, nyang Medan-Medan keudeh teutajak. Ada ibu-ibu yang waktu datang ke ceramah, dia hideh hana ramé ureuëng ku nyang duduk noe nyoe, nyoe ka ramé that nyoe. Meunyoe Medan pane ramé-ramé. Keumbé ôk sagai ubena nyan mantong. Nyang ibu-ibu yang hadir duduk mandum sa, ada bawa buku engku, geutuléh. Meusti na doa tapeurunoe, geutuléh doa nyan. Kadang-kadang saya tahu, karena setelah selesai ceramah, geucok buku nyan geujak mé bak lôn, "Pak Ustaz. Pak Ustaz, tadi kan Pak Ustaz ada baca doa, Pak Ustaz. Ujungnya saya lupa, Pak Ustaz. Apa tadi doanya, Pak Ustaz? Yang ini, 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 ujungnya, oh, ini, Bu. Ya, ya. Makasih, Pak Ustaz." Geutuléh, ya, beuna kan? Ya. Teuma tanyoe payah bujuk teuleumah nyoe cit ka malém di mandum kitab hana payah ba buku-buku hana. Nah, cit teuma sanggob tahafai mandum buku tabah man. Ka? Rupanya geupeugah lam kitab lagée nyan, siapa yang hadir kepada majlis taklim hana ba kitab, tidak bawa kitab dan tidak bawa buku. Artinya hana catat sapeue, geuduek keudroe, geuduek aja. Teuma meunyoe ka duek mantong ka payah tatamah basa Aceh sipeue teuk teungeut lom. Teungeut keudroe geuh. Tapi pahalanya sama seperti dia solat 70 rakaat. Nah, duek lam majlis taklim, duduk saja tidur di majlis taklim, pahalanya sama dengan 70 rakaat sembahyang sunat. Begitu Allah sayang pada lain. Nyang keujeuet meuteuna majlis taklim beujeumot neujak. Neumé ju kitab, hanjeuet ku ilong neuku meunyoe jih cit droeneuh seumeubeuet. Ha, neumé ju kitab, neubloe ju peue nyang ibeuet, meusti Sabilal Muhtadin atau Sirus Salikin nyoe nyang biasa tanyoe kan, atau Matla'il Badrin, neubloe ju kitab-kitab nyan neumé ju leungoe. Hanjeuet ku hanjeuet bék, asai ka neumé ju keunan, trok keunan pura-pura tanyong ju bak teungku-teungku nomor padum rhah ka tuwoe lôn. Ah, lôn boi 157, neucok ju hana tuoh, neubuka ju bak teungoh ju sab, neupeuduek ju neu'euh laén keudroe. Itanyong lé ngon di sampéng pat, neutunyok limong neuk ni jaroe, hinan ka eu keudroe keuh. Beuteuhah jaroe meunoe, hai, hinan ka eu. Tak teng kanangan di sampéng ngon kai lop-lop lé jih, ha, ka beres. Neueu ju keunan hanjeuet neubèe keunan. Pakon Teungku? Yang pertama, droeneuh ka mendapatkan pahala, pahala bloe kitab. Yang kedua, pahala ba kitab. Yang keulhèe, pahala kalon ateueh kitab. Masalah jeuet nyan urusan laén. Ah, kana pahala droen. Itôb bak neutôb droen. Ha. Pasoe lam tah puwoe, cék-cék kok garang droeneuh biet-biet tang beuet awak beuet, bereh dah. Ya kan? Nah, bereh neujak aju lah. Nah. Oh, hana kitab Teungku, neumé buku. Hanjeuet kutuléh Teungku, mata hana paih lé, bék neumé buku, bék neumé kitab, neumé bantai. Cok bantai ju neumé, "Assalamualaikum," Teungku, teugom jaroe Teungku, cium. "Waalaikumsalam," Teungku. Deh Teungku, lihat beuet Teungku, raya that kitab. Alah Teungku, kok hék lôn, kok lumoh lôn uroe nyoe Teungku, hana lôn tuha peugah Teungku, lôn cukôp ngantok Teungku, tapi bak lôn pike keu beuet Teungku, lôn jak cit Teungku, lakée meuáh kadang teungeut-teungeut gét bak sagoe duek. Aduek ju bak sagoe keudroe teuh. Teungku seumeubeuet, tanyoe taseumeublah. Teungku lheueh lhée ôn kitab, tanyoe lhée ôn bapeuet. Dibagi iding jaga je, kupi beudaya woe. Ha, meunan. Ya, meunan. Jadi, tanyoe ureuëng umat Muhammad rupanya luar biasa geupeugah lé Allah. Le lom pahala-pahala laén. Ya, meunan. Lagée bunoe tajak u tanoh suci Teungku rayeuk pahala. Jadi, nyang beu-o-beu ibadat jak u tanoh suci. Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lagée 100.000 rakaat masjid nyang laén. Na meusiploh goe taseumayang-seumayang inan, dubna ka pahala. Jadi dak tawoe keunoe beu-o-beu seumayang sunat bacut ka jeuet. Iteng lé goe hana seumayang duha geuh, kée bèk ka uroe kée, kée kana taideh, kah ju kamoe buet ju inoe. Nyang meunan di akai. Na lom akai lom, nyoe kok le akai bak lôn, pat sikhan moto hana kupeutreun akai mandum di dalam. Ka? Ha, na akai lom meunoe Teungku, supaya mudah udeb tanyoe taéh lam kubu, supaya aman lam kubu. Lôn peurunoe akai bak droeneuh. Ibadat tanyoe ka han sanggob lagée abah bunoe kan. Cit tanyoe sakét macam, cit ka leumoh beu-o dan ibadat kan. Neumeuaneuk beujeumot. Meuaneuk beujeumot, beuna aneuk meusiploh boh. Mita 10 boh aneuk han sanggob Teungku, neukarat laju, neupeugah bak ayah, neuyue jieb hema-hema piton bak ayah. Watée ka na aneuk 10 boh, ci neudeungoe, watée ka na aneuk 10 boh, kan? Neucok aneuk nyoe neujok bak dayah, tapi cara jok jih bék meusapat. Bék meusapat. Meunyoe bahasa Aceh neusipreueng. Neujok saboh sapat. Inan bak abana kan? Abu apa? Teungku Murdani, inan neukeubah saboh. Bak Abu Paya Pasi saboh, bak Abu Lhok Nibong, bak Abu Kuta Krueng, Samalanga 10 boh. Keupeue neupeugah meunan? Supaya watée maté droeneuh, nyoe 10 boh dayah nyoe meudoa keu droeneuh. Aneuk tanyoe ka na inan, tanyoe ka jeuet keu wali murid. Peue lom meunyoe seumpat aneuk tanyoe jeuet keu dewan guru inan, cit ka mantap that, mantap that aneuk tanyoe ka jeuet keu dewan guru. Si aneuk droeneuh di Cot Trueng, di blang blah deh, ka jeuet keu dewan guru, mantap that. Ban meulinggai tanyoe Teungku nyoe, abu-abu nyoe pasti geumeudoa. Ayah Teungku Pulan meulinggai, gurée tanyoe. Meudoa, salah-salah cit geujak lom bak tanyoe Teungku. Meusti Abu Paya Pasi, trok Abu Paya Pasi, bak geuteupeue ayah han Teungku Pulan, aneuk-aneuk beurangkat laju aneuk geuh, aneuk tanyoe ideh bak Abu Paya Pasi, geupeuék moto beurangkat geujak. Abu seumayang, geudong imum lé Abu, geumeudoa lé Abu. Man 10 boh dayah nyang meudoa keu geutanyoe, kon hebat that tanyoe Teungku. Lagée Teungku rayeuk geutanyoe, kok mantap tanyoe 10 boh dayah nyang meudoa aneuk miet Teungku, tanyoe lam kubu taéh-éh keudroe teuh, meunyoe na jaringan wifi teuh, mé Facebook lam lagée amat. Ha, ni akai kan? Ya, beuleumah akai lagée nyan. Ha. Ha, ilong nyan ku aneuk miet wak saboh-saboh sapa ku aju, ilong hana kujok sapa ilong. Ha, bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, apalagi kelebihan nisfu Sya'ban. Nyoe lôn peugah bak uteuk sebab ka pirang ujeuen. Meunyoe meunan, ini kita buka aja bisa. Ha, karena ndak nggak hujan, Pak. Biar nampak mulutnya aja sikit. Sebab su jih kamoe kurong keunoe kan, kamoe tôp keunoe kamoe kurong su. Jadi kamoe kurong su saban lagée tanyoe toh geunteut lam ija kurong bulut. Dia tatuh. Ah, dah. Ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ternyata malam nisfu Sya'ban Nabi gadôh di rumoh. Nabi Muhammad hilang di rumahnya. Na lôn peugah ka ceurita nyoe. Nyoe barô phon kudakwah inoe pajan kupeugah. Di teungoh malam Siti Aisyah istri Nabi watée teungeut kan, meunyoe basa tanyoe ureueng inong kan geubalek-balek nggoh. Watée geutiek jaroe dia campakkan tangan ke sebelah kanan, rupanya tidak tersentuh Nabi. Geutiek jaroe rak wie juga sebelah kiri juga tidak ada Nabi. Barokon malam-malam sebelum malam itu, watée geutiek jaroe meunoe pasti keunong Nabi di sampéng. Watée keunong dada Nabi, leupie dada Nabi sampai keu dada Aisyah juga ikut dingin. Lagée meuculok jaroe lam kulkas basa tanyoe. Nyan ban dada Nabi leupie teungku. Kon lagée dada lakoe tanyoe, tatiek jaroe meunan lagée mumat bak knalpot Honda tuwöng teungku. Buet geuh uroe geujak dayong becak, geuék bak u macam, geukeureuja bak aspal, peue nyang man dada, geusuwöm dada. Teutapeuduek boh manok kon siteungoh matang, lewat matang, iho bireuen trok. Rupanya malam nyan Siti Aisyah geutiek jaroe rot uneuen, geutiek jaroe rot wie, hana tersentuh apa-apa, preuk teukeujot Aisyah, geukalon uneuen, geukalon wie. "Eh, eh, kemana Rasulullah?" Ka gadôh Nabi tu. Watée gadôh Nabi jak seutôt ju lam masjid. Ah, karena rumah Nabi di samping masjid. Watée lôn tuan tamong lam masjid Madinah ureueng jih, na ureueng Turki, sang bék salah lé Turki, ureueng raya panyang putéh ureueng. Lôn jak likot gobnyan ku, lôn bak rueng gobnyan, lôn mumat bak gobnyan, gobnyan jak, gobnyan tukang tulak ikeue, lôn pandai na keulewat ju gobnyan deungon peugah jalan teuka. Gobnyan ureueng raya panyang, ilôn pandai kutulak, ilôn kupreh gob tulak. Kujak lôn likot gobnyan. Kujak ju likot gobnyan, rupanya trok keunan lam meuseujid, ukeue nunggu. Lôn kalon teuk watée deh padok ngon gobnyan, gobnyan ubé raya ureueng. Lôn bacalah sebuah kaligrafi yang tertulis di atas mimbar, mim mimbari. Nyoe lôn baca ilôn, mim mimbari raudhah min riyadil jannah. Han deuh lôn kalon padok karena tulisan kaligrafi jih meucut-cut bacut. Watée rayeuk lôn meusu nyan, nyan keuh hikmah rayeuk teuh tameusu, teungku, teuh salah na ureueng peurunoe. Itanyoe yo teuh bèk peurunoe gob. Rupanya imeusu la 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 ipeugah, "Mim baiti wa mim mimbari raudhah min riyadil jannah." Mim baiti, di antara rumahku, kata Nabi, wa mim mimbari, di antara mimbarku, raudhah min riyadil jannah, itu adalah kebun daripada kebun syurga. Mim baiti, di antara rumahku. Nyang keu rumoh Nabi rupanya di sampéng meuseujid, bak kubu Nabi nyan, nyan inan rumoh Nabi. Itu rumah Nabi dulu, di kubur Nabi sekarang. Sebab Nabi watée geukubu ka yue teumpat éh Aisyah kan? Ya, geupinah teumpat éh, geukuh kubu Nabi. Jadi, adak basa tanyoe, watée geuéh malam Aisyah, kubu Nabi sampéng ku. Ya, saboh kama ku. Ya, na ureueng inong seutia. Idroeneuh beuseutia that, jeuet nyan meunyoe nyan, ha, pasti hana tem, ya. Peugah nyoe peuet takubu lam kama tu, hana tajan ku ikée, meubak ulée kama pih bèk, takot geucunggok ikée, meukeunong jingok ikée malam-malam. Ikée keuneuk meukawen laén rencana, jak peugah-peugah ikée nyan hana tajan ku. Ha, ni rakai ni. Ha, rupanya Nabi itulah rumah Nabi. Akhé beudôh Aisyah jak jingok lam masjid, geuseutôt lam masjid. Rupanya Nabi pun tidak ada di masjid. Biasa Nabi asai ka gadôh-gadôh nyan ban jak seutôt pasti lam masjid. Nabi sering di masjid. Jadi Aisyah mudah geujak seutôt Nabi, teugadôh lam masjid. Meunyoe gadôh lakoe tanyoe, hana peue seutôt malam di masjid. Kadang na nyang uroe Jumat han meuteumé masjid. Uroe Jumat na nyang tanyong bak khatib masjid, "Assalamualaikum, Imum Syik." "Waalaikumsalam." "Na neueu lakoe lôn keunoe?" "Beutôi Imum Syik, 5 thon ka lôn jeuet keu Imum Syik, meusigoe hantom jak lakoe kah." Ha. Jadi lakoe tanyoe teugadôh malam bak wifi, tak seutôt, bak nyang na main futsal, insya Allah na geuh nyan sabé. Ha, ka. Rupanya watée ka gadôh nyan ka keumeupikeran Aisyah, ho tajak. Pat tajak seutôt lom geudong. Meupikeran Aisyah. Tapi andai kata terjadi bak tanyoe malam nyan, pasti ban ta-eu lakoe meusti gaba bunoe, ban tatiek jaroe uneuen siblah rot uneuen, tatiek jaroe wie siblah rot wie, hana meuteun sapat, ban ta-eu, au, au. Keumana lakoeku? Nyan pasti bak babah pintoe tadong tatarek ju lagu sikrek. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, puok kai cok lé polisi. Ai lakoe tanyoe tai cok lé polisi, puok ka su laén kon bagian sabé sagai. Rupanya Aisyah tinggai, geuh nyoe pasti keudeh sang bak rumoh Fatimah, karena Fatimah itu anak Rasulullah, istri Saidina Ali, anak satu-satunya yang hidup, yang lain semuanya meninggal. Aneuk Nabi mandum meuninggai, nyang na seulamat, nyang treb bacut, nyang sampai ma aneuk, na cuco-cuco, itulah Fatimah. Maka teringatlah Aisyah bak tajak bak rumoh Fatimah. Beurangkatlah Aisyah teungoh malam buta, di teungoh geulap gulita, geujak bacut-bacut, sabab geuhaba ceurita bunoe sente hana cit. Seupôt that geujak bacut-bacut. Pakon geujak bacut-bacut, memang ureueng inong hana jak tajam-tajam. Maka di Aceh jameun meunyoe na ureueng inong jak tajam rayeuk langkah nyan, meunyoe na ayah di cukup malée ayah dia. Sampai na peraturan ureueng inong Aceh sampai lueng han geubi lingkeue ngu. Nyan kon lueng rayeuk, lueng nyang 50 senti bék lingkeue. Meusti tagrob lueng nyan, geu-eu lé ayah, i-eu lé gob, malée ayah tanyoe meuthon ngu. Nyan grob lueng, nyan ureueng inong jameun. Ureueng inong lawét nyoe ngu irigasi grob. Itanyoe agam deungon teusilak-silak, i luweue jih ka beuladih. Tanyoe nyoe teungoh geujak, geujak. Geujak Fatih Aisyah keudeh bak rumoh Siti Fatimah sidroe geujak seupôt hai ngu, hanjeuet geujak tajam. Nah, karena jauh bacut treb geujak. Nah, droeneuh hana peue neupreh ngu, meunyoe éh neupreh, neupreh, hai neupreh, neuéh, entu meunyoe ka trok lôn peugah. Nah, dia ngon geujak. Nah, geujak bacut-bacut. Hana peue neueu keunoe, putreb geujak. Ilôn pih keu geulantoe reklame ka jeuet nyoe. Meunyoe tadakwah di Jawa Teungku, meusti di Jawa tadakwah bak-bak TV mangat Teungku, na reklame teuk ka sarong Wadimor. Nyan watée tawoe ibi sarong Wadimor nyang tanyoe siôn Teungku. Ha, bajée koko teuk pasti na tanyoe. La Segar, ribet La Segar Teungku. Nyan reklame gob. Jadi reklame nyan itamong péng tanyoe keu ureueng dakwah bak TV Teungku. Hinoe payah bujuk, peue reklame u muda nyoe ho taneuk puwoe. Meusti jok nyoe brok toh, ié cit ka abéh tajép Teungku, nyoe ka meujampu ngon ié ujeuen lom, cit kutéh lé batang mamèh lé na. Ah, keu jeuet nyan ju keu reklame neupreh ju droeneuh nan sampai maté neuh. Ka, nyoe Abdul Somad ka bunoe ka lheueh dakwah. Abdul Wahid adak lam ujeuen ipreh lé ureueng. Ma Abdul Somad pasti nungku hana jadi woe bak hotel ipe. Abdul Wahid hana jadi woe. Entah jang keurenda ipe di balai. Keng keu nyang beu ku. Bukai lé. Nyoe Abdul Somad jak nungku ngon moto Alphard jak tueng Abdul Wahid ngon Al-Fatihah ngon bicara. Oh, ka trok cerita. Nyoe meurumpok Abdul Somad guna pakat tukanan dua. Ka? Rupanya trok bak rumoh Siti Fatimah geutok-tok pintoe. Fatimah, Fatimah, bunda Fatimah geujak bacut-bacut buka pintoe. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" "Na geujak ayah keunoe." Tanyong lé Aisyah. Geuseuôt lé Fatimah, "Ayah kan ngon droeneuh bak nyang keu ka gadôh." "Kok gadôh?" "Hom." Maka lôn jak tanyong keunoe. Meususah lé Fatimah. Fatimah pun susah. Ka keu jak peugah Saidina Ali, "Ali, bangun Ali. Rasulullah sudah hati, ha, ka gadôh Rasulullah. Ayah ka hana meuho Ali, beudôh, beugöh Ali, beudôh peugah Hasan Husin." Rupanya kheun Saidina Ali, ka lheueh neueu lam masjid, lam masjid ka. Hana, hana. Meunyoe hana lam masjid, mungken bak binéh bukét jih. Di sana ada sebuah bukit, di pinggir bukit itu ada, bak bukét nyan na kuburan-kuburan. Mungkin Nabi ke sana. Beudôh jak seutôt teuh. Rupanya jak ramé-ramé troh keunan dalam seupôt nyan geukalon cahaya meuceurlah. Ada cahaya yang cukup indah, ibeudôh cahaya nyan. Geukheun lé Saidina Ali, "Ipat Rasulullah." Ternyata Nabi kita dalam gelap ibeudôh cahaya. Geuseuôt lé ureueng inong payah bujuk seulamat, lakoe lôn pih meucahaya teuseupôt teungku. Pakon bak ulée meucahaya, pakon geupakèk teuntèe ulée malam. Ah. Rupanya Nabi tanyoe posisi dalam keadaan sujud. Sujud di tanah. Nabi neuklik, keu geutanyoe mandum. Dalam sujud beliau menangis, air matanya bercucuran, jenggotnya basah, baju-bajunya basah. Beliau menangis untuk kita semua. Dalam sujudnya beliau berkata kepada Allah, neupeugah bak Allah, "Ya Allah, umat-umatku, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat-umatku, ya Allah, in tu'azzibhum, jika Engkau azab mereka, fa innahum ibaduka, mereka adalah hamba-Mu, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi jika Engkau mau mengampuni mereka, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Lalu dipeganglah Nabi kita oleh Saidina Ali, Aisyah dan Fatimah, dibangunkan. Lalu mereka bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau datang kemari di tengah malam yang gelap gulita?" Apa jawab Nabi? "Atani Jibril. Sudah datang Jibril kepadaku. Aku didatangi oleh malaikat Jibril. Lalu Jibril berkata, 'Muhammad, kum, bangun. Ternyata di malam nisfu Sya'ban Nabi kita diperintahkan untuk bangun. Wa shalli, sembahyang. Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit. Nyoe nyang geupeurintah lé malaikat Jibril. Ditanya oleh Nabi kita, "Ma hadzihil lailah ya Jibril? Malam apa ini Jibril? Di tengah malam kau bangunkan aku." Apa kata Jibril? "Hadzihil lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam ini malam terbukanya tujuh lapis pintu langit. "Wa abwabur rahmah." Malam ini malam terbukanya pintu rahmah. "Fayaghfirullahu ta'ala." Allah memberikan amnesti. Allah memberikan pengampunan besar-besaran kepada umatmu, wahai Muhammad. Teukhém Nabi, tersenyum Nabi kita mendengar semua umatnya diampunkan. Tapi nyang hana mangat ujong jih. Andai kata malaikat Jibril di situ saja berhenti, oh, mantap that, simandum geupeuampon dosa. Tapi Jibril geusambung, "Muhammad, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billahi syai'an." Semua umatmu diampunkan terkecuali mereka yang syirik kepada Allah. Nya syirik hana geupeuampon dosa. Jadi syirik nyan meunyoe hana tauhid nyoe meuramah ku lagèe haba ceurita lôn peugah bunoe. Taiktikeuet na mantong Nabi Muhammad geuék u langèt meurumpok Tuhan di langèt, ka kafé deh. Tuhan sudah bertempat. Ya, makanya gawat tanyoe hana tauhid, ya tu. Ya that-that udép tanyoe. Kop ngeri udép tanyoe. Kubeuôk salah, langsung kafé tanyoe kalau tidak ada tauhid. Meusi meunoe contoh lôn peugah. Na sidroe ureueng peudeueng kop tajam tu, geutak, puam, geutak putôh. Takheun nyoe, meunyoe nyan peudeueng peue han putôh tapeugah. Kita yakin bahwa yang membuat putus itu pedang. Ngon peudeueng nyan keunong dumpeue putôh takheun. Itu samurai. Nyan peudeueng samurai dikula bang putôh, peue han putôh. Kalau kita iktikad pedang itu yang membuat putus, kafé dia. Kenapa? Karena ada yang tidak bisa diputuskan oleh pedang. Aci yue koh ie bak peudeueng, putôh. Ternyata samurai dengan pedang, dengan parang Nabi Ibrahim leubeh tajam parang Nabi Ibrahim nyoe. Nabi Ibrahim watèe geuneuk sie Nabi Ismail siap, geupeuduek geukoh takue Nabi Ismail. Geupet mata, geurok-rok, geukala lé hana putôh, geuplueng geukoh lé hana putôh. Geupeugah bak parang, "Hai parang, peue jeuet kah?" Geucok parang, geupeuduek ateueh batèe, geupeuduek, bam, batèe ateueh plah dua. Apapun yang dipotong, semua terpotong. Tapi tidak bisa memotong leher Nabi Ismail. Apa kata parang? "Wahai Nabi Ibrahim, engkau memerintahkan aku untuk memutuskan leher anakmu, tapi Allah memerintahkan jangan. Bèk peuputôh, soe kutaat? Apa aku taat Allah, apa aku taat dirimu? Leubeh kutaat keu Allah ngon keu gata, hai Ibrahim." Meutot-tot Nabi Ibrahim. Ternyata semua ada pada Allah. Maka inilah tauhid, hadirin yang berbahagia. Nyan brat tauhid. Meunyoe hana tauhid, udép tanyoe syirik keu kafé. Toh that-that tanyoe keu syirik kepada Allah. Maka orang syirik tidak dimaafkan, tidak diampunkan oleh Allah malam yang terbuka pintu langit. Teuhah pintoe langét han geupeuampon, peue lom tutôp. Ka, ternyata geusambong lom lé Jibril. Coba kita lihat, nyoe persiapan geutanyoe untuk tasambot datang bulan suci Ramadan. Peue lom hana geupeuampon dosa, illa man kana sahiran. Ureueng peulara sihir, selain daripada syirik, sihir. Sihir hana geupeuampon dosa. Jameun teungku sihé nyoe hana lôn peugah lé keu sihé, karena jameun ureueng jih teuga that sihé. Di ureueng hinoe teungku geuthèe that u Meulaboh sihé, geupeugah teuga that u Meulaboh sihé Meulaboh. Na ureueng peugah di Meulaboh teungku icok breueh leukat ipreuk u ateueh jeuet keu unoe teungku. Icok boh reuteuk itiek jeuet keu uleue teungku, hebat that ipeugah. Tapi watèe teujadi dom dum maté ureueng i Meulaboh, hai ni teumeung sipreuk jeuet keu unoe, keu unoe-unoe pih haplueng. Daerah geutanyoe paleng hebat ileumèe sihé jameun teungku i Seruè keudéh, Seruè. Di Seruè nyan ureueng Meulaboh yo i keu Aceh Teumieng, yo keu Seruè, awak Seruè yo keu Meulaboh nyang beutôi lé teuh. Tadeungoe-deungoe i Seruè teungku jameun ipeugah sab, meusti tajieb ie bak keudè tapeugah tambah gula nyan sikit, icok gusaka iba teungku, nyan watèe takheun hana mamèh malèe ureueng po keudè, teuh taneuk beudôh teungku kurusi meukeumat bak punggong. Nyan ban hebat sihé, tapi jinoe hana lé nyan. Maka orang nyang peulara sihé teungku hana geupeuampon dosa. Soe lom hana geupeuampon dosa. Musyahinan, orang yang bermusuh-musuhan, meudendam-dendam. Ya, meudendam-dendam. Maka han geubi leubeh daripada lhèe uroe teungku. Geutanyoe meudendam-dendam. Na nyang mupake teungku gara-gara partai. Gara-gara partai. Nyang jeuet keu bupati gob, nyang jeuet keu wali kota gob, nyang pake gobnyan, nyang hana gèt ma saboh ma saboh yah geumeuthon. Ikheun lé aduen kah kon adoe kèe donya akhirat. Soe lé adoe droeneuh pih kon aduen kèe donya akhirat. Ha, macam cara peugöt ku. Pak geuchik hék geuniak peumat jaroe, ilakèe poh geuchik-geuchik. Geujak Teungku Imum geulakée pumat jaroe jih ngon adék, ilakée tiek Teungku Imum lam mon. Hana geutu'oh peugét Teungku, rupanya meuthon ka paké adoe ngon aduen. Rupanya bak siuroe Teungku na uroe, uroe lét bui. Uroe lét bui, teubiet lah lam uteuen jak lét bui ramé-ramé. Watée jak lét bui meusapat adoe ngon aduen nyang meupaké nyan, sapat inan. Rupanya iteubiet bui saboh Teungku iteugom adék. Watée iteugom adék, jikab adék, jikab lé bui Teungku, ro darah inan, jipo darah Teungku, jimeulhö ngon bui Teungku, bui ubé raya Teungku. Rupanya rab ipajoh lé bui, na abang jih lam kawan, ieu adék jih ikab lé bui Teungku, jicok kayée ipoh bui. Jitrom bui Teungku sampoe iplueng bui. Icok adék Teungku iba plueng bak rumoh sakét, iba lam kama ICU 3 malam idom abang ijaga adék Teungku. Hal nyan ijaga lom lam kama ruang inap inan 3 minggu Teungku, sampoe icok adék-adék ipuwoe rumoh sampoe gét keulayi dua. Nyoe hai tapike Teungku. Geupeugét lé geuchik han gét, geupeugét lé imum han gét, ipeugét lé bui barô gét. Ya kan? Aneh ya? Aneh. Mupake TNI lawan TNA, soe peugét? Hana soe peugét. Ulama jak peudamé, ulama ipo. Meusi reutak lôn wak peugah nyan, ka meugét keudeh dua, lam krueng Sungai Lueng itik. Meunyoe meunan musyahinan, tidak ada yang peudamé, sini ureueng nyang hana geupeugah, nyoe hana, nyoe hana lôn ulang lé. Pertama ureueng syirik, yang kedua ureueng nyang meusihé, yang keulhèe ureueng bermusuh-musuhan. Alheuh nyan au kahinan, kahen. Nyang ureueng kahen han geupeuampon dosa. Dubnoe canggih jameun ku kahen hana gadôh. Nyan tu'oh kahen. Hana. Ureueng meungon ngon jin. Ureueng meungon ngon jin. Ureueng nyang hôi jin peulôp lam tuboh keunan. Ureueng meungon ngon jin. Nyan kahen nyan. Maka dukun itu disebut orang pintar. Kenapa disebut dukun orang pintar? Karena yang datang orang bodoh. Ureueng meurajah-meurajah kan. Nyoe kon han jeuet meurajah, biasalah, bèk enteuk na nyang jeuet meurajah lam kawan, ka pruh até lôn, cai golom siap. Hana peuneuteh Teungku, lheueh neuteh pam ju yub ku. Ha, ka. Kon han jeuet meurajah. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Sungguh Kami turunkan akan Al-Quran ma huwa syifa. Al-Quran itu obat. Maka baca Al-Quran pruh tu ureueng. Bismillahirrahmanirrahim. Jak ayat kursi, wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Allahu la, pruh. Oh, han jeuet nyan ku jeuet lau anzalna hadzal Qur'an. Baca, "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah," nyang gèt that pruh. Oh, han jeuet ku nyan ku nyang jeuet puta, "Qul ya ayyuhal kafirun," pruh. "Qul a'udzu birabbin nas," pruh. Qul, han jeuet ku nyan ku nyang jeuet ku Fatihah, baca Fatihah pruh. Han jeuet ku nyan nyang jeuet kulhu pruh. Han jeuet ku sapeue han jeuet, nyang jeuet bismillah, bismillah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu Fatihah, Fatihah meuwoe keu bismillah, bismillah juga ayu. Bak pintoe syeuruga bismillah meutuléh. Ban peuet bak bismillah nyoe Teungku, bismi, mi nyang peurtama, mim nyoe keunan ruhueng. Ha, Nabi watèe geu-Isra dan Mi'raj geukalon ada sebuah sungai yang keluar dari lubang mim bismi. Maka soe nyang baca bismillahirrahmanirrahim beutôi bak baca, meuteumeung jieb krueng nyan. Nyang keudua kalimat Allah, bak Allah nyoe, ha Allah nyoe kon bulat cit. Dari kalimah Allah itu juga ada satu sungai. Nyang keulhèe man, mim Rahman, bulat-bulat. Nyoe bak mim Rahman nyan hana teubiet krueng. Nyang terakhir mim Rahim ku, bak mim Rahim. Jadi tiga mim satu kalimat Allah. Maka dari bismillah itu keluarlah empat sungai yang mengalir di dalam syurga. Siapa yang pandai membaca bismillah, roh bak ikheun, ikhlas bak ibaca, dia akan bisa meminum empat sungai yang luar biasa, susu, madu, tuak dan sebagainya, geupeugöt lé Allah Taala. Iteubiet nyan, nyan meuteumeung jieb lam syurga, bismillah. Maka baca bismillah, pruh tu ureueng. Hai bismillah han jeuet, peue udép teuka ilèe bismillah han jeuet. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Al-Quran obat. Nyang han jeuet meurajah nyang ata lôn peugah bunoe. Nyang model kana meunoe sab, teutajak, tanyoe taba aneuk, teutakét bak nyan troh keunan Teungku sab, geucok ngon apui geupeuduek lam pingan. Alheuh nyan dudoe ka keunong kupi phét. Kupi phét pakai sira u dalam. Kupi ngon sira tajieb, meungon saka karah ie tajieb, meungon hana saka ie tajieb, gen pakai sira lom. Keunong rukok udang garam mirah tiba. Alheuh nyan ka geupalét ija itam kuneng macam dum. Na nyang model meunan ku, nyang geutot di campli kleng. Watèe geutot campli kleng, Teungku jibeudôh asap campli kleng, kon ureueng lam rumoh Teungku, kaméng yub moh pih lakèe idin. Sudah meugeumeuhôi tu, ya model meuhôi jin. Geuseuôt lé ureueng nyoe jin gèt, Teungku tabalek adak gèt pih jin. Dudoe meugeumubuet teuk. Po Cut di barat ngon Po Cut Siti. Boh payah bujok si leumah atau didi. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok. Kaôi saboh keubiri, putéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meuka tacak seumprot. Maka itu yang dinamakan kahin, tidak diampunkan dosa malam nisfu soe lom. Nyoe ka singkat-singkat lôn peugah karena ka jula. Alèh nyan soe lom hana geupeuampon dosa. Musirran ala zina, orang yang senantiasa di dalam berbuat zina. Artinya, dia selalu dalam berbuat zina. Itanyong lé aneuk miet muda payah bujok teuleumah, "Man, na ureueng meuzina hana geupiôh-piôh ureueng ku, ka hék keuh cit." Ha, kan? Itanyoe nyang na deuh zina meunoe cit neukalon. Nyoe nyang na deuh zina. Pernah idrop inan, lôn deungoe lôn baca bak media, meunyoe salah-salah media berarti kan. Pernah idrop bak lapangan Merdeka seorang YouTuber, ya, item, ikaitin ke? Peue hai bi peugah? Kupeugah cit ata ka kupeugah. Ka, sini kan. Rupanya seorang YouTuber iteumeung dalam keadaan bugil, sampéng aneuk inong sidroe sampai iba bak WH, ureueng nyang iba bak polisi kan. Ka. Itanyoe nyang ditakalon kan meunan sagai meuzina kan. Orang yang berzina, meuzina ngon aneuk gob, paling teuga meuzina dua, lhèe, peuet, limong goe takheun anjing kalau tidak ketemuan. Meunyoe hana iteumeung. Ka, tapi ci neukalon, kon nyan nyang aneh zina. Ada yang berzina hana pré-pré. Lakoe-lakoe tanyoe kan, mi kan. Nyoe ka tapeugah lakoe tanyoe kan, lakoe tanyoe ramé-ramé lé kan. Nah, mandum na nyang ka meukawen na lakoe. Nyan lakoe na model lakoe teungku hana ileumèe. Asai karu i rumoh beuôk hana paih, asai ka karu bak babah sabe teumaleueng. Ya kan? Na model gata kutaleuek. Padahai taleuek lhèe teungku, tapi bak gobnyan kon lhèe teungku. Kah kutaleuek 10 ribèe, 10 ribèe taleuek. Geutôi peurumoh tamah 40 teuk keuneuk jak u keudè. Geulakèe tamah lom. Na reuncana beulanja ngon taleuek. Hana pré, tiep-tiep uroe haba nyan taleuek, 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 sabe ka meutaleuek-taleuek nyan. Rupanya meusapat mantong nyan. Nyan gobnyan ka geuteumaleuek geumeusapat-sapat. Kon zina. Zina, nyan. Meuaneuk cucoe meuzina. Nyan hana aneh, na nyang aneh lom. Jinoe peukawen aneuk teuh, watèe tapeukawen sidroe aneuk inong, tanyoe nyang na aneuk inong tapeukawen. Nyan kan jih beuna wali nyoe, beuna wali ka. Nyan inong, kecuali aneuk agam. Beuna wali nyoe. Nyoe syarat bak wali nyoe, wali nyoe beubèk pasék nyoe. Teuh pasék, melakukan dosa-dosa besar hukumnya pasék. Pasék. Peue ta teungku dosa besar, tinggai seumayang, pasék. Tinggai puasa, pasék. Wajéb gobnyan ka mampu teungku untuk jak haji, hana geujak, pasék. Buka aurat, pasék. Sôk siluweue puntông wét-wét lam stadion. Jeuet keu juri meu'en bola, meu'en bola. Peukawen aneuk, gobnyan pasék buka aurat. Pasék, watèe disaah pasék teungku han sah jeuet keu wali. Watèe han sah jeuet keu wali, han sah nikah aneuk teuh. Watèe han sah nikah aneuk, peue ta peugah aneuk tanyoe rumoh. Zina, naudzubillah. Ya. Hati-hati. Hati-hati bapak-bapak beugöt. Imeuzina aneuk teumeudeh sigoe teungku imeuzina, tapi hi rumoh lagèe haba nyan, lam AC ateueh alga tiep malam ipeurkosa aneuk teuh. Ipeurkosa nyan teungku nyan payah kheun ipeurkosa, hana sah nikah kiban ka ipeurkosa. Alah hana ikot lé meulintèe, teuh nyan takheun nyan meulintèe, padahai cit gob nyan teungku hana sah nikah keu gob. Untông hana igusok bak ulèe teuh, Pak, lôn peurkosa aneuk droe lôn siat, droe juga deh. Nauzubillah, bahasa kasarnya begitu. Teuma hana sah nikah. Meuaneuk cucoe nyan teuh bangga teuh aneuk droe. Ilôn nyan meulintèe lôn ku tujoh ka lapan ka aneuk miet, padahai cit teungoh ipeurkosa aneuk nyoe tiep malam. Nauzubillah. Doanya tidak dijawab. Dia tidak diampunkan oleh Allah. Musirran ala zina. Wala taqrabuz zina. Jangan engkau dekati zina. Innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila. Zina itu seburuk-buruk jalan, kata Allah. Di akhirat ureueng meuzina, naudzubillah. Geupeugöt keumaluan lé Allah, ubé-bé raya keumaluan, hanjeuet jak meukeue payah trép meuleukoh. Bèe khieng, subhanallah. Nyang inong-inong lam nuraka, khieng that-that. Ijak asèe teungku, asèe dari nuraka. Nyan nyang meuzina, dari kemaluannya keluar air bau, khieng that-that teungku. Ipulet lé asèe, asèe lam asèe nyan jiteubiet lam babah asèe apui, isua bak punggong teungku. Hum, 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 lagèe ureueng laih teungku. Bak punggong plueng ureueng inong nyan sabe-sabe lam nuraka. Oh, nyang geujak teungku hai icom bèe lé gob. Idhôt lé gob, "Kak, jangan ke sini, Kak. Ku that khieng bèe." Oh, cupo, oh, keudéh lom. Meurumpok awak Jawa peugah, "Oh, core ne lah, Kak. Bau tenan ni." Bak yue rono sik lah, bau tenan ni, tak patéh ni mampus ku, ilakèe poh lom lé awak nyan. Khieng that bèe meuzina. Ureueng agam siaga haba bunoe lam padang mahsyar ka geupeuhina lé Allah. Meuzina. Maka Allah geuyue meukawen sampai peuet boh geuyue meukawen kamoe agam. Bèk teujadi zina. Ha, teuma droeneuh inong sagai han neubi teungku, watèe han neubi meukawen, i meuzina jeuet. Beudôh lakoe neutham bèk meukawen laén, beudôh lakoe neujak Medan, selingkuh Medan. Maka na istilah selingkuh. Nyan inong-inong gob jeuet. Ngon inong gob, nyang ka kaya-kaya beudôh jak Medan, bak hotel dan sebagainya. I meukawen han jeuet droeneuh. Ha, neukalon. Meukawen han jeuet, meusti nyang jeulaih meukawen han jeuet, tapi meuzina jeuet. Nauzubillah. Maka ureueng agam nyang meuzina singoh lam padang mahsyar, teungku payah hu-hu keumaluan lakèe meu'ah teungku. Payah jak meulikot, han jeuet jak meukeue. Ié jai lé gob, besar kali bang ya barang ya. Nauzubillah. Bukai lé. Ha, watèe tapeugah meunan keu meuhi dajeue kan? Ilôn agama kupeugah dajeue, nyang peubuet dajeue, droeneuh hana peugah sapeue. Nah, ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, zina. Soe lom han geutueng, han geupeuamphon malam nisfu Sya'ban. Au mudmin khamrin, orang yang mengkonsumsi minuman arak. Jadi watèe muphom arak nyoe teungku, kullu muskirin khamrun, tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Apapun yang mabuk teungku arak geuhukum, walaupun bukan arak. Meusti lagèe lawét nyoe peue ikheun ganja, morfin, macam dum nyan, sabu-sabu, itu hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun, dan tiap-tiap arak hukumnya haram. Geucok kesimpulan, kullu muskirin haramun, tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Peue mantong nyang jeuet keu mabuk? Meusti kan teupeue mabuk, lagèe ureueng pajoh pineung, ka geuteupeue nyoe pineung nyoe mabuk, geupajoh cit, hareuem gu. Nya, ka geusaja nya. Nya, ata mabuk geupajoh. Maka nyang pajoh minuman, nyang jieb minuman arak tidak diampunkan dosa. Siapa lagi yang tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban? Au aqal walidain, orang yang durhaka terhadap dua ibu bapa. Itanyoe watèe tameuceukat dua ibu bapa teubayang ju mak tanyoe ngon ayah tanyoe sagai, kan nyoe? Tapi ternyata orang tua kita itu bukan itu saja. Kon nyan mantong ureueng chik, ya, ni. Soe cit ureueng chik tanyoe? Yang pertama, ibu yang melahirkan kita. Yang kedua, ibu kita ternyata mak peurumoh teuh. Ibu mertua kita. Idroeneuh ureueng inong kamoe geupeulahé lé mak meu, meupeulahé lé mak, geudidik lé mak, geuajok bak beuet lé mak, teuh dudoe sab, watèe ka malém dudoe meukawen ngon droeneuh. Artinya kamoe nyoe ka geujok keu droeneuh, kon ka laba droeneuh. Ha, halnya sebaliknya ureueng inong. Ureueng inong nyoe geupeusikula lé mak, geujok bak macam dum, geupeuubat sakét singgam nyoe basa ilang sa nyoe, geujok bak salon beulagak, sampai geujok bak akeuper, teuh dudoe geujok keu kamoe agam. Droeneuh jeuet keu peurumoh kamoe. Berarti orang tua yang memberikan anaknya kepada kita itu orang tua kita. Maka ngon mak tuan nyoe hana istilah bateue seumayang. Meunan lheueh tameunikah, mak tuan nyan meusti lheueh na seumayang, mumat ju jaroe ngon mak tuan hana bateue seumayang. Hanjeuet meukawen lé ngon mak tuan nyan. Sampai kapan? Sampai maté tu ngon mak tuan. Maka durhaka kepada ibu sendiri, durhaka terhadap mak mertua, saban. Itu orang tua kita. Hanjeuet meukawen lé. Meusti meunoe contoh nunggu. Itanyoe sab lheueh tameukawen ngon aneuk geuh nyan ka treb, dudoe meuninggai aneuk geuh, peurumoh tanyoe kan ka meuninggai, meuninggai peurumoh tanyoe. Mak tuan tanyoe pih ka meuninggai lakoe geuh. Artinya geuh nyan janda, tanyoe ka duda. Jeuet peugah bak mak tuan, "Ho neuh mak tuan, droeneuh ka meuninggai lakoe, ilôn ka meuninggai peurumoh, tajoin dua keudeh jeuet." Hanjeuet. Hanjeuet. Sampai kiamat ju nyan mak teuh. Ya, maka hati-hati ka dua. Alheuh nyan soe lom, ayah nyoe. Yang pertama ayah, ayah lakoe mak teuh. Yang kedua ayah tuan di ureueng cit. Berarti sudah empat. Dua mak teuh, dua ayah. Itu orang tua kita. Siapa lagi selanjutnya orang tua kita? Ya, ngat taturi ureueng cit. Sebenarnya orang tua yang hakikatnya benar-benar orang tua adalah orang tua yang peuturi Tuhan keu geutanyoe. Nyang peuturi Allah keu geutanyoe, nyang peuturi Nabi. So, itulah guru kita. Nyan nyang peuturi ureueng cit. Itu orang tua. Maka durhaka kepada guru, kepada gurèe gitu, nyang leubeh bahaya daripada durhaka ngon mak ngon yah. Maka berapa banyak manusia nyang jak beuet teungku tapi hana bahagia udép, pakon ngon gurèe durhaka. Hana doa gurèe. Tapi meunyoe tanyoe na doa gurèe, insya Allah bahagia udép. Bahagia udép. Ilôn lôn peugah bak droeneuh malam nyoe, lôn meulakée bak Allah, teukeudi na gurée-gurée lôn ukeue lom nyoe. Nyan dulu gurée ubena gurée beubék beungéh keu lôn. Lôn tapi Tuhan bi duku ubena gurée nyang luya, hana gurée nyang beungéh keu lôn. Maka lôn bahagia udeb. Bahagia udeb lôn. Meusi neujak u gampông lôn neutanyong soe ureuëng nyang paleng seunang, mungken jawaban ureuëng pasti lôn, ku Abdul Wahid. Ilôn masalah ék minyeuk Teungku beu ék jeuet, masalah ék breueh beumeuha jeuet. Hana susah keu lôn, pakon hana susah, kupajoh bu rumoh gob, peue susah ku. Ureuëng nyang paleng le pajoh mangat lam gampông lôn ilée kan, lam gampông lôn. Sang meunyoe lôn bayang pih di adat payah bujuk seuleumah, ureuëng nyang paleng le pajoh mangat lôn dalam udeb. Lôn tiep-tiep malam mangat pajoh lôn. Sampai mangat nyan hayeu pajoh lé. Tiep malam ibi makanan lé gob, sie eungkot, sie kaméng, sie leumo, eungkot panggang, peue nyang hawa udeueng ini itu. Ti kan bahagia that udeb lôn kan? Bahagia udeb lôn. Pakon doa gurée-gurée lôn mandum gét keu lôn. Watée lôn beuet bak dayah Darul Huda di Sungai Pauh, watée lôn lakée idin kareuna mak lôn sidroe sakét geuh i rumoh, rot jih lôn lakée idin bak abi, bak abi almarhum abi. Geuklik abi. Geuklik abi. "Bék kawoe, bék kawoe," geupeugah, "bék kawoe, meunyoe hinoe ju kadu kapajoh bu inoe," kheun abi. "Abi, mak lôn sidroe i rumoh tinggai abi, hana ureuëng laén lôn." Lôn lakée idin geuklik abi. Lôn jak beuet papa, lôn jak beuet mandum gurée-gurée sayang lôn. Lôn jak ceuramah peurtama nyoe lôn peugah bak droeneuh. Watée phon lôn jak ceuramah kareuna lôn mak lôn meuninggai, manyak kon meuninggai, lôn ayah hana nunggu. Watée lôn jak ceuramah jiundang lé gob u Lhokseumawe peurtama. U Lhokseumawe jiundang. Watée lôn neujak hana bajée, hana bajée. Lôn peugah bak pimpinan dayah, bak gurée lôn abi almarhum, lôn peugah, "Abi, lôn undangan u Lhokseumawe yue pidato." "Jak aju bak lé abi, jak aju." "Hana bajée abi, bajée droeneuh neubi siat." Bajée geuh nyan lôn lakée. Geusut bajée, gét watée neujak neupeugah nyan. Geucok bajée geujok keu lôn, "Sôk bajée." Ubé raya lôn sôk bajée geuh nyan. Ilôn ubeut keu mantong. Geusot bajée, bajée bluemah watée nyan teuingat lôn, geupeusot bajée geukheun geuh nyan, nyan meunyoe ka kajak dakwah, bék hana brok meusaboh bajée jah ka kapiôh bah. Meunyoe jak, jak beubiet-biet artinya, bék hana brok saboh bajée jah ka kapiôh bah. Gét abi. Hantom lôn bloe bajée jah meusigoe teungku, hana brok-brok. Hana brok-brok. Malam nyoe, nyang keu malam nyoe, nyoe pih ata tuha goe bah. Ya kan? Nyoe pakon lôn sôk bajée jah karena ka meuninggai geuh nyan. Ka meuninggai geuh nyan berarti, ya, nyoe brok ka keududoe, ka piôh deh kan. Ya, memang dakwah rencana pih ka lôn keumeuk piôh ku. Sekarang ék lé ka hék. Ha, hai kan lôn meuk piôh nyoe malam nyoe, artinya cit ka hana lôn jak-jak dakwah lé, lôn pike ka hék that nyoe. Ha, lôn duek seumeubeuet-seumeubeuet meunyoe ék i gampông kan. Nya meunan. Meunyoe meunan ku nyan doa gurée gét. Doa gurée gét. Lôn éh bak teumpat éh gurée. Geujok teumpat éh keu lôn hinan éh. Hinan lôn éh. Nya meunan. Jadi nyang lôn keumeuk peugah nyoe kon lôn meuk peugah keu lôn, tapi durhaka terhadap orang, ureuëng ngon gurée itu lebih bahaya. Maka hati-hatilah. Maka tidak ada istilah meunyoe na ureuëng peugah nyan beukah gurée lôn awai. Tidak ada istilah bekas. Guru itu tidak ada bekas. Tapi peurumoh teuh jeuet takheun beukah. Nyan beukah peurumoh lôn awai, ka meukawen lé ureuëng laén. Nyan beukah kanot bu lôn awai, hana pakai lé. Tapi meunyoe takheun nyan beukah gurée lôn awai, peue na hana pakai lé gurée? Hana. Ha. Malah yang luar biasa, guru yang mengajarkan kita dari alif ba ta sa. Nyoe nyang le that tanggap remeh. Nyoe le that ureuëng-ureuëng jak beuet teungku. Kalau nyoe gurée nyang beuet, nyang seumeubeuet mahli bak jaroe icok. Ibalek jaroe. Pakon nyang gurée lôn mahli seumeubeuet beungoh. Nyang gurée lôn watée lôn beuet tahrir. Nyoe gurée lôn, lôn beuet kitab pulen rayeuk-rayeuk. Tapi bang gurée seumeubeuet alif ba, mumat jaroe nyan beukah gurée lôn awai kaya lét ma geujak. Han jeuet meunan. Beuseunang até gurée nyang peubeuet alif ba nyan beuseunang that até hinan jeuet tabeuet. Nyan. Meunan udeb lé. Bukai lé, soe lom, ha, nyang hana geutueng doa malam nisfu Syakban, au akilar riba, ureuëng pajoh riba hana geupeuampon dosa malam nisfu Syakban. Adhafan mudha'afah, riba itu harta yang berlipat kan, peutang 1 juta, yue bayeue 1 juta 100 dan sebagainya. Nyoe istilah bahasa rentenir. Meunyoe bak kamoe deh bangke kheun, bank puta lé, bank keliling kheun. Nyata model jak peusabe jak jok-jok péng nyan. Ha, bayeue jih meulipat ganda. Jadi riba hari ini hana tajak bak riba, riba jak bak tanyoe. Ha, ditawarkan riba, beutapajoh riba. 1.000 rupiah, 1.000 rupiah kita makan riba, dosanya sama seperti kita berzina dengan orang tua kita. Nauzubillah. Maka ureuëng pajoh-pajoh riba nyoe han bahagia udeb. Ka, siapa lagi yang tidak diampunkan dosa malam nisfu Syakban? Awin namam, namimah, ureuëng meuupat. Ya, ureuëng meuupat. Uroe jih jameun teungku ureuëng gampông nyang meuupat. Meuupat ureuëng gampông teungku sira mita gutée teungku geuduek dua geuh Kak Ni ngon Kak Ma. Teungoh mita gutèe nyan sab, geutanyong na kajak beuet baroe ni, geuseuôt lé kak ni, hana kujak, sakét, uma hayeue that keuh. Pakon kak ma, inong Pak Geuchik. Usilak-silak sapai hana pré, siat-at geugaro ulèe, taloe jaroe 20 mayam geupakèk. Geuseuôt lé kak ma, lé kak ni, teunikeu angkeuh péng desa kan bai teubiet mantong. Ha. Nyang keudua sagai meuupat, tapi uroe nyoe Teungku ureueng kota kadang-kadang leubeh teuga meuupat. Pakon meuupat tanyoe Teungku bak media, tuléh bak Facebook, peuék pruam, pruam, kheun keu Teungku macam-macam dan sebagainya. Nyang tuléh nyan peuék, na ngon 5000 droe, 5000 droe ibaca, meuupat. Nyan bak soe neuneuk lakèe amphon dosa. Kok yo Teungku. Nabi Adam, watèe geupeutreun u donya nyoe, sab geupeutreun Nabi Allah Adam, geupeutreun Iblih Teungku, Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun cit u donya nyoe. Watèe geupeutreun Iblih, nan tuho ijak Iblih u laôt. Iblis pertama turun ke dunia, dia ke laut. Watèe trok u laôt, peubuet Iblih, jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam ka salah. Nabi Adam sudah memakan buah khuldi, Nabi Adam ka keunong kutuk Tuhan dan sebagainya." Jak peugah lé Iblih bak eungkôt. Eungkôt ban ideungoe Teungku ipeugah bak eungkôt laén, ipeugah, ipeugah, ipeugah. Rata yo informasi tu, cepat rata informasi. Bak grup ibagi. Ban saboh laôt peugah keburukan Nabi Adam. Supaya cerita Nabi Adam ini tidak panjang sampai ke darat, Allah geucok eungkôt geupinah lidah. Maka makhluk Tuhan yang tidak ada lidah itu ikan. Ci Teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Pakon eungkôt hana lidah, nyan masalah. Geupinah lidah Tuhan karena menggosip bahasa tanyoe, peugah kesalahan Nabi Adam. Padahal binatang laén leubeh bahaya, Teungku. Uleue leubeh bahaya dari eungkôt. Uleue, Teungku, meucabeueng lidah, malah panjang sekali lidahnya. Leumo, Teungku, ubé silop swallow lidah. Keubeue cit ubé silop mirado lidah. Ya kan? Kaméng, kaméng na lidah, tapi eungkôt cit hana lidah. Geupinah lidah lé Allah Taala. Nyan, kalon galak peugah keu gob. Maka ureueng nyang galak meuupat kheun keu gob, nyan keuh nyan risiko jih. Di akhirat geupinah lidah. Nyang paleng ngeuri Teungku di dunia nyoe, geupeukreueh lidah Tuhan. Lidah na tapi tidak ada fungsi. Pajan hana fungsi, watèe mati. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa yang akhir daripada hidupnya dapat mengucapkan la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syurga. Nyan kunci syurga. Ban takheun la ilaha illallah, tamong syurga. Hayeue that, tapi inilah yang penyebabnya kadang han jeuet takheun la ilaha illallah, karena ye mak meuupat. Na ureueng watèe maté geupeucap lé Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah, itu biasa. Geutôi Teungku Imum peuok ma geuok. La ilaha illallah. Itu nyang mata that. Oh. Geutôi Teungku Imum, oh, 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 ka bunoe jadi maté mangat. Kèe honda-honda gok pakai, oh. Ternyata watèe maté geupeukreueh lidah, rupanya gara-gara banyak meuupat kheun keu gob. Leubeh-leubeh kheun bak media, nyan cukôp ya hana teupat lakèe meu'ah. Ya. Droeneuh neutuléh keu gob. Malah keu lôn mantong kok jai tuléh lé gob meukeun-keun. Ci neukalon neubuka bak YouTube, nyan cukôp jai pasoe ata lôn, keu lôn dakwah. Hana lakèe idin bak lôn nyan. Hana lakèe idin. Alheuh nyan meukomen tiep lé ureueng laén ni miyueb. Nyang keu jih lôn tong kukalon YouTube nyan. Komen lé gob macam-macam. Peue Teungku nyang Teungku peugah lawak? Kon geupeugah nyang nyoe-nyoe mantong, geupeugah nyang beutôi-beutôi mantong, gadoh peugah nyang kon-kon. Ah, asang kira meureumpok jih ngon lôn, kuyue jak jih, cok mik cit peugah nyang beutôi keunoe deungoe lôn. Tapi ternyata jih pih hanjeuet Teungku, gob peugah pih salah. Nyang lagèe lôn peugah bak droeneuh, nyoe lôn tanyong ci neujaweueb beujujur. Dari bunoe lôn peugah kisah nisfu Syakban dan sebagainya, nyan hana faedah dalam buah. Ha, tapi na ureueng peugah, hana faedah peugah. Gadoh peugah lucu Teungku, nyang gadoh mita péng. Teungku hanjeuet mita péng, jih jeuet tangan budoe. Jipike jih Teungku malaikat nyang pajoh-pajoh angén teuh. Hanjeuet mita péng. Jih beuhe jih nyang keu bak komen sagai. Beuhe jih bak Facebook ngon lôn hai jeuet meureumpok. Ci meureumpok ngon lôn, ci ka debat lôn tiga. Soe na beuhe debat lôn tiga, ci debat. Masalah kitab jeuet ku ci ikèe. Ikèe Teungku laén ku debat. Kah teuh hai ku debat. Ma, embong that droeneuh bu. Ilôn cit payah kupeuembong droe ku sigoe-goe bagian jih. Sebab at-takabburu alal mutakabbirin sadaqatun, buet teukabô di ateueh ureueng teukabô seudeukah. Ikèe nyan teungoh meuseudeukah. Bèk keu adu bak lôn inan kah cit ka meureumpok ka peugah ata lôn, puta nyang salah ata lôn peugah. Nyang tu meunyoe sanggob ka peugah ikah, kubeuet bak kah. Meunyoe hana sanggob ka meungaku. Bèk jak tuléh bak Facebook. Teuma ka ituléh bak Teungku, nyan tanggong dosa keudroe keuh, maté keuh hana kupeumeu'ah lôn, hana kalakèe meu'ah peue kupeumeu'ah man. Meukiban cara Teungku, jak meureumpok ngon lôn lakèe meu'ah. Ah, beugöt-göt, beugöt-göt. Iseuôt lé Teungku, ureueng nyoe kan ta share dakwah Teungku nyang peuék-peuék ya gét share dakwah. Ah, nyan share dakwah nyan peuék lagèe nyan meunyoe hana idin dosa lé jih. Hana patéh ipat lam kitab lam moto lôn na kitab Abuya Mudawali lôn ba. Kitab Abuya Mudawali kan ulama rayeuk kan. Ah, tapi di ujong Tanwinul Anwar, di ujong kitab nyan geutuléh inan, dilarang memperbanyak kitab ini tanpa izin pengarang. Hanjeuet perbanyak. Hanjeuet kitab kan padahai kan koga kan, taperbanyak kan. Tapi meunyoe hana idin hanjeuet. Hana idin kau. Aci neukalon ureueng ituléh riwayat Nabi, Nabi Adam. Kenapa bak nyan? Nabi Adam, dari Nabi Adam, nyoe keturunan Nabi Adam sampai terakhir Nabi Muhammad. Imiyup ituléh dilarang memperbanyak tanpa izin penulis. Hanjeuet kah? Oh, jeuet bagi-bagi, meunyoe jeuet bagi, lôn tanyong bak droeneuh. Meusti tacue Quran, tajak u Langsa, tacue Quran, tajak bagi-bagi Quran rata dayah, rata meuseujid, gét meuhan. Bagi-bagi Quran, gét meuhan. Tapi bak cue jih, hana gét, hana cue. Ah, maka bèk ngieng ikah, ikah ka peugah YouTube, ah, ka peuék, ipeuék lôn lam YouTube, ijih mita péng, imita péng bak dakwah lôn. Watèe ikheun keu lôn, seungab keudroe. Ya iblok YouTube jih. Ka lét ma keuh. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Enteuk nyang peureulèe jeulaih ka meurumpok ngon lôn. Kupeugah lom. Ka, meunyoe meunan Teungku, namimah, ureueng ba-ba haba nyoe, ureueng meuupat cukup bahaya. Nya, bahaya jih watèe maté han seulamat iman. Apalagi yang tidak diterima doanya, soe lom. Nyoe ceurita nyoe nan teupat deungon lôn peugah bunoe. Nabi teungoh geusujud bak binéh bukét, ini yang dikatakan oleh Jibril. Di ujung mereka yang tidak diampunkan malam nisfu Sya'ban. Au qati'ur rahim, orang yang memutuskan tali silaturahmi. Di pintu syurga ada sebuah tulisan, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," tidak masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim. Rahim itu apa? Rahmi. Rahmi itu apa? Sifat Allah. Rahman, Rahim. Rahim sifat Allah. Ureueng nyang memutuskan silaturahmi artinya memutuskan silaturahim. Dia memutuskan silaturahim dengan manusia, Allah memutuskan tali kasih sayangnya dengan Allah. Allah geupeuputôh kasih sayang ngon jih. Maka, "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku," kata Jibril. Semua yang telah disebutkan nyoe, ureueng syirik, sihir dan sebagainya, pajoh riba, ureueng nyang durhaka terhadap ibu bapa, ureueng nyang macam-macam nyoe, nyang ka lheueh meupeugah nyoe, nyang mabök, nyan semua tidak diampunkan hatta yatubu, sehingga mereka taubat, wa yutraku, dan mau meninggalkannya. Itaubat dan bèk ipeubuet lé ata nyan, nyang menyangkut dengan manusia minta maaf dengan manusia, nyang menyangkut dengan Allah taubat, insya Allah barulah diterima kita oleh Allah Taala. Nyan keuh meunyoe ka geupeuampon dosa, barulah kita sudah disucikan oleh Allah, barulah kita selamat menunaikan ibadah bulan suci. Nya baru tamong lam buleuen suci, rupanya sucikan tubuh dulu, sucikan hati, sucikan harta, insya Allah itulah baru kita masuk dalam bulan suci Ramadan. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa, ci neueu bak jeuem masing-masing, poh 12 lewat BO theh waktu Indonesia bahagian payah bujuk teuleumah. Sebagai penutup, ya, mudah-mudahan doa kita terjawab di ke rumah Allah. Balik. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.